croeso cynnes iawn I chi I sesiwn arbennig gan Blaid Cymru yn trafod materion addysg. Llawer iawn yn fanna I ni gael yn danadd I mewn iddo fo. Da ni'n hoelio'n sylw yn benodol ar sut mae addysg yn gallu helpu pobl yn I llwybra bywyd. Ac yn enwedig falla sut y system addysg fod o gymorth I y rai sydd o gefndiroedd difreintiedig ac sut da ni yn gweld addysg yn gallu cyfrannu tuag at yr ymdrech I drechu tlodi I ddileu tlodi. Efo fi heddiw yma, hoffwn I groesawu 3 panelydd sydd yn mynd I fod yn cyfrannu o'i harbenigedd a'i profiadau. Yn gyntaf, mae gennym ni'r cynghorydd Catrin Miles sydd yn cynrychioli Ceredigion yma efo ni heddiw yma, Cabinet Addysg, arweinydd Cabinet Addysg Ceredigion wrth gwrs ydy Catrin, felly croeso cynnes iawn I chi ata ni. Mae Steffan Evans efo ni. Steffan yn gweithio i'r sefydliad Befan sydd fel da ni'n ymwybodol yn fel un drafod sydd yn canolbwyntio'n benodol ar ganfod datrysiadau parhaol I dlodi anghydraddoldeb ac angyfiawnder, felly'n briodol iawn bo chi'n ymuno efo ni'n y drafodaeth yma heddiw, Steffan. A croeso cynnes iawn I Luned Mair Barrett. Luned yn ddisgybl, yn fyfyriwr o'r Rhondda sy'n astudio ar gyfer lefel A ac hi hefyd ydy swyddog menywod ar bwyllgor gwaith plaid ifanc ac yn ysgrifennydd I plaid ifanc Rhondda ac yn drysorydd I plaid Praid, felly croeso Luned. Dwi am ddechrau hefo Luned, dwi'n meddwl, dwi'n credu bod hynny'n briodol. Sut brofiad ydy bod yn fyfyriwr lefel A dyddiau yma, Luned? Sut ydych chi'n crisialu fo? Sut brofiad ydy o? Ac ydych chi'n meddwl fod yr profiad o fod yn ddisgybl mewn ysgol yn y Rhondda yn un sydd yn eich paratoi chi yn ddigonol ar gyfer bywyd? Ar y moment wrth gwrs mae bod yn myfyrwr yn gwahanol iawn, ond mae ysgol fi yn ymwedig, mae'n anhygoel sydd yn rili'n helpu disgyblion I ceisio ffeindio lle yn union maen nhw eisiau mynd yn bywyd. A mae llawer o ysgolion yn y Rhondda yn gwych ofnadwy gyda plant sydd yn dioddef o falle sefyllfad sydd yn gwneud addysg yn tym bach yn fwy anodd nac sydd yn ymferol. So, mae llawer o pethau mae ysgolion o gwmpas fi'n wneud sydd yn hollol anhygoel I helpu plant. Mae pethau fel EMA a'r grant gwahanol sydd yn dod I helpu plant cael ariannu gallu aros yn yr ysgol yn gwych. A mae ysgolion yn gwneud lot gwaith anhygoel I wneud siŵr bod swyddi gwahanol ar gael I pob ddisgybl a wneud siŵr bod pobl ddim yn jyst yn meddwl bod rhaid I chi aros yn yr ysgol jyst I cael swydd yn y dyfodol neu mynd i'r prifysgol. Mae lot o ysgolion yn gwneud gwaith rili anhygoel I wneud siŵr bod pob un ddisgybl yn gallu wneud yn union beth maen nhw eisiau. Hyd yn oed os mae hwnna ddim yn meddwl addysg. Felly, safonol. Dydwch chydig bach amdanoch chi'ch hun, pa bynciau ydych chi'n astudio? Dwi'n astudio hanes, llenyddiaeth Saesneg a addysg rhyfeddol ar y moment, sydd yn diddorol iawn. Mae'n anhygoel I gallu edrych ar sut yn union mae yn hanes ni wedi effeithio ni a sut mae crefydd yn gallu effeithio sut mae pobl yn meddwl ac sut mae cymdeithas yn gweithio sydd yn rhywbeth gwych I gallu edrych I mewn I yn ymwedig ar y moment sut mae hanes newid yn eitha gloi ar y moment. Mae'n diddorol iawn I gallu edrych mewn I gyda cwrsiau eitha swmpus.
really. Yeah. Felly, da chi'n bersonol yn teimlo bod chi wedi cael cefnogaeth? Ydych chi'n credu bod hynny yn wir i bob person ifanc? Dwi wedi derbyn cefnogaeth. Dwi'n derbyn taliadau EMA sydd yn rhywbeth really helpus i gallu ddim siŵr bod ddim rhaid i ni poeni am taliau am prydiau ysgol neu faint fydd cost llyfrau neu gwisg sydd yn really help mawr i ni. Mae lot o pobl o gwmpas sy'n derbyn yr un taliadau. Sef, y grant cynhaliaeth addysg, yr Educational Maintenance Allowance ydy hwn, da chi'n sôn amdano fo. Be di gwerth hwnnw erbyn hyn? So, 35 yr wythnos yw e. Teuluoedd sydd falle yn neud lot o arian, ond ddim cweith digon i gael fod heb poeni am ddim byd. A mae jyst yn help fawr i, ddim rhaid i chi poeni am faint i bwyd ysgol yr wythnos yna, bod rhyw na arian i gallu helpu chi. Sydd yn, mae'n help fawr yn wedi bod ysgol yn eitha straenus. A mae'n dau peidio gofio poeni am falle mynd allan a gael swydd ychwanegol ar ben popeth na chi'n neud. A mae ysgolion yn wneud lot o gwaith ar y moment i wneud siŵr bod digon o helpu ni wrth wneud gwaith, bod ddim jyst rhaid i ni gorfod gwario pob munud o pob diwrnod yn gweithio, sydd yn help fawr. Mae gwaith yn gallu bod yn eitha straenus, yn wedi gyda'r faint o pwyslais sydd ar gwaith ar diwedd y blwyddyn. A mae'n lot o mae ysgolion yn gwneud lot o gwaith, a mae athrawon yn gwneud lot o gwaith i gallu helpu plant trwy amseroedd straenus iawn. Okay. Catherine, be da chi'n credu ydy rôl y system addysg wrth gefnogi teuluoedd mewn tlodi y teuluoedd mwyaf difreintiedig? Wel, mae'n rôl hynod o bwysig, achos mae'n rôl i, fel wedwch chi, Cabinet Addysg, ond hefyd dwi'n bencampwr plant a bobl ifanc a pencampwr taclo clodi. Wedyn mae yna gyswllt pwysig iawn rhwng y ddau. Mae'r ysgolion wedi bod yn wych trwy'r cyfnod clo, ond ni'n falch iawn clywed Luned Mair yn gweud bod ei phrofiad hi wedi bod gystal. Mae yna gyswllt gwych a cyson wedi bod rhwng y swyddogion a rhwng yr adran yng Ngheredigion a'r penaethiaid a'r ysgolion. A dwi'n siŵr bod chi wedi ffindio hynna yng Ngweddill Cymru a bob clod iddyn nhw. Ges i brofiad, rhaid fi fynd nôl, ges i brofiad y gael yn haflu mewn i ysgol dramor flwyddyn gyntaf o ysgol uwchradd, blynydde maith yn ôl. Ond oedd hi ar ynys fach o newydd gael annibyniaeth. A dwi'n cofio gofyn un o hoelion wyth o'r annibyniaeth ar beth o'n nhw wedi ffocysu. Ife tyfu'r economi neu'r amgylch, beth bynnag o'n nhw wedi ffocysu arno. Na, addysg, addysg, addysg. A dyna beth oedd y prif beth yn yr ynys yma, Mauritius, yn y môr Indiaidd. A felly fel canlyniad, mae lot o'r banciau rhyngwladol yna, maen nhw'n gwybod bod pawb ar lefel dda o addysg, a hefyd maen nhw'n aml ieithyddol. A dyna beth arall dwi'n licio meddwl bod pawb yn rhugl yn y Gymraeg wrth gwrs yn y wlad yma a'r Saesneg, ond hefyd bod rhyw ieithoedd eraill gyda nhw hefyd, achos mae hynna'n agor drysau. Dwi moyn gweld bod pawb yn cael y cyfle i wireddu be maen nhw moyn, heb unrhyw anhawster. Wedyn fydd Steffan wrth gwrs yn siarad o'i safbwynt gyda'r sefydliad Befan, ond dwi'n awyddus iawn i weld bod pawb yn cael y cefnogaeth ariannol, offer sydd angen arnyn nhw i wneud y gwaith. Fel bod dim byd yn rhwystro nhw. Wedyn dyna fe, moyn bod pawb yn cael be maen nhw'n cael o level playing field yn defe. Ond wrth gwrs, nid dyna'r sefyllfa yn anffodus, ac mae yr ystadegau
y dystiolaeth yn dangos fod na fwlch yn y bwlch cyrheiddiad maen nhw'n alw fo'n der, attainment gap yma, sef bwlch rhwng potensial rhywun a'r hyn maen nhw yn gyflawn, yr hyn gallan nhw fod yn gyflawni. Ac yn anffodus, mae'r bwlch yna i weld yn mynd yn fwy rhwng rhywun o gefndir tlawd, cefndir difreintiedig, a rhywun sydd ddim wedi cael ei geni i deulu mewn amgylchiadau felly. Faint o broblem, da chi'n meddwl, ydy yr gwahaniaeth yma ag chi bod, a'i gwaith llywodraeth ydy o i drio unioni a gwneud rhywbeth i gau y bwlch yma? Wel, mae yng Ngheredigion fel nifer o ardaloedd eraill, ni wedi bod yn ffodus i cael pethau fel dechrau deg. A yn y 10 mlynedd cyntaf, mi roen ni'n gweld y bwlch na yn crybachu, o llai o fwlch, gyda'r plant oedd wedi cael ymyrraeth cynnar. A dyna'r ateb dwi'n meddwl, ymyrraeth yn fuan iawn yn eu bywydau nhw, fel bod nhw'n gallu bod ar yr un lefel, ond wedyn ni dall i gellir gwell, mae wastad lle i wella pethau, a dwi'n meddwl bod rhaid cael cefnogaeth y Llywodraeth yn bendant i wella pethau yn fwy yn y dyfodol. Fyddech chi, wrth gwrs, fel fi, yn cytuno hefo yr polisi gofal plant addysg blynyddol uchelgeisiol sgynnon ni fel plaid, ac yn sicr i mi, mae'r elfen yma o geisio gwella cyfleon plant sydd o gefndiroedd tlawd yn rhan allweddol o yr awydd sgynnon ni i gyflwyno'r polisi yma. Ond mae yna fwy fedrwn ni wneud na dim ond yr addysg ar blynyddoedd cynnar. Felly dwi'n mynd i droi at Steffan i rannu rhai o'i syniadau fo a syniadau sefydliad Befan. Be da chi feddwl ydy rôl y system addysg wrth gefnogi teuluoedd mewn tlodi? Diolch Sian. Mae fe'n bwnc sydd â sawl gwahanol agwedd, chybod, sôn am gofal plant bod hwnna'n sicr yn un pwysig iawn. A ni'n gwybod bod yna wendid yn y system bresennol, felly mae plant o deuluoedd ble di'r rhieni ddim yn gweithio 16 awr, ddim yn gymwys am y cynnig gofal plant am ddim. Felly nhw yw'r plant bydd yn elwa mwyaf o'r cynnig yna, felly mae hwnna'n un wendid amlwg. Darn o waith ni wedi bod yn gweithio arno yn ddiweddar wedi bod yn gwaith sydd edrych ar gefnogaeth ariannol Llywodraeth Cymru yn darparu i deuluoedd yn gymysel ar sail meini prawf incwm. So, ni'n siarad fan hyn am pethau fel cinio ysgol yn ddim, cyngor dryfft gyngor yn enghraifft. A mae yna 400 miliwn yn cael ei wario pob blwyddyn ar y gwahanol gynlluniau yma gan Llywodraeth Cymru. A mae'n cael effaith anferthol ar bobl. So, Lina wedi sôn yn barod dan fel mae EMA, cymorth i 16-18, sy'n barhau yn myd addysg, fel mae hwnna'n gallu caniatáu bobl i barhau ai addysg yn bellach. Ond ni wedi canfod bod yna rai wendidau sylfaenol fewn y system nawr, a ni'n aros ni drin rhoi'r broblemau yna, gallwn ni daclo a wneud bywyd yn haws i blant o gefndiroedd sy'n incwm mwy isel ym myd yr ysgol. Felly, un problem yw bod dim pawb sydd angen cymorth yn gymwys am gymorth. Felly, cyn y pandemig, oedd yna amgymgyfri bod yna tua 55,000 o blant oedd yn byw mewn tlodi ddim yn gymwys am cinio ysgol yn ddim. A hwnna achos bod y meini prawf wedi cael ei osod ar lefel o fe'n rhy isel i sicrhau bod pob plentyn oedd mewn sefyllfa tebyg yn cael cinio ysgol yn ddim. A mae hwnna'n bwysig achos mae yna dystiolaeth glir rhwng diet cytbwys a iach ar yr un llaw a wneud yn dda yn yr ysgol ar y llaw arall. Mae dystiolaeth yn gweud bod y plant yna sy'n colli mas o'r cinio ysgol yn ddim yn fwy diefol o dod â cinio wedi paratoi adre, sy'n fwy debygol o fod o safon is na'r cinio sy'n cael ei paratoi yn yr ysgol. Felly mae yna gysylltiadau clir yn dod trwy fod yna. Yn ail, mae'r proses yn gymleth ar y foment, felly gallwn ni wneud pethau'n haws achos bod
Mae'r holl gynlluniau yma'n cael ei weld ar wahân i'w gilydd. Gallwn ni dod â'r holl gynlluniau yma at ei gilydd wneud yn haws i deuluodd cael mynediad i'r cymorth. Yn trydydd, dyw gwerth y gymorth ddim yn ddigon. So, nath Lyned sôn bod EMA yn 30 pint yr wythnos. Mae'r ffigwr yna ddim wedi newid ers 2004-2005. Felly, wneud o'n i bach o waith oedd i Amcam Gymru, os bydde hwnna wedi codi yr un radda a chwifiant, bydde Lyned yn derbyn 45 pint yr wythnos nawr yn hytrach na 30 pint. Sy'n yn wahaniaeth enfawr, os ych chi'n meddwl dros tymor ysgol, a sy'n falle bydde yn ei gwahaniaeth i falle faint o bobl sy'n gallu parhau mewn byd addysg. A wrth gwrs, un o'r problemau arall yw bod yn cyffordd yn cael yn bopeth. So ni'n clywed yn aml am blant sy'n methu mynd ar tripi ysgol, neu mynd i wersi nofio, neu gwersi gitar, neu mynd i'r côr, chwarae rygbi, beth bynnag, achos bod y rhieni nhw methu fforddi'r costau sy'n mynd ar hynna. Felly na pam un o'r syniadau ni yw sefydlu system ddirdaliadau Cymreig, sydd fel nes i sôn yn dod ar holl wahanol systemau o gymorth mat i gilydd, nid yn haws i'r rhieni cael cymorth, ond hefyd bod ni'n gwneud system sy'n rhoi teg a sy'n rhoi cymorth digonol i sicrhau o bob plant a'i teulu gyda'r arian i gymryd manteision o'r cyfleoedd sydd ar gael trwy addysg. Ie, a mae Plaid Cymru yn cytuno yn llwyr efo'r polisi o ddatganoli rweinyddiaeth les i Gymru am yr union reswm mwyn i ni fedru creu cyfundrefn sydd yn fwy atebol i anghenion pobl Cymru ac yn gallu dyfeisio system sydd yn haws i fynd ati ac da chi yn egluro yn reit glir yn fyna nifer o gynlluniau fydda'n gallu cael eu tynnu at ei gilydd. I aros efo cinio am ddim, dwi'n meddwl bod hwn yn faes sydd angen i ni drafod yn sicr. A fyddwn ni'n meddwl bod yna le gwych ar hyn o bryd i drafod cinio am ddim yn yr ysgol mewn cyd-destun yr angen i gefnogi busnesau lleol a ffermwyr lleol a chreu cadwyni fwy lleol i natur. Ac fedra i ddeitha chi yn y sesiwn yma bod Plaid Cymru yn gobeithio gwneud darn o waith o gwmpas hynny, achos mi fydda hwnna yn cyfrannu tuag at gryfhau'r economi petai modd lledaenu prydau cinio am ddim, ond wneud o mewn ffordd sydd yn tynnu ar yr economi leol a bwyd ag amaeth yn benodol yn lleol. Lyned, pa mor bwysig da chi'n credu ydy bod na cinio am ddim, brecwast am ddim, darpariaeth, pa mor bwysig ydy cael bwyd yn y lle cyntaf ar gyfer eich gwneud chi'n llawer iawn fwy parod i fod yn barod i ddysgu ac i fod yn yr ysgol? Dwi'n meddwl bod yn peth pwysig iawn. Mae'n anodd iawn i ffocysu ar unrhyw beth pan nad ych chi wedi bwyta, yn ymwedig ar gwaith ysgol. Mae'n peth anhygoel, ond yn gwybod bod cinio am ddim falle ddim yn cyffwrdd pawb dyle fe gallu, a bod llawer o plant sydd yn ffeindio fe'n anodd i gallu prynu bwyd yn yr ysgol. Mae lot o ysgolion nawr, mae'r bwyd yn eitha costus, neu falle bwyd nad bydd yn y gorau gallu defnyddio lot o cedi, lot o peth gyda siwgr ynddo. Ond mae cinio'n bwyd am ddim peth anhygoel. A dwi'n gwybod lot o athrawon o lot o ysgolion gwahanol sydd wedi dechrau defnyddio arian eu hun i dod â bwyd i'r ysgol am y plant. Yn ymwedig o gwmpas amseroedd aroliadau, mae lot o athrawon nawr yn defnyddio yr arian maen nhw'n derbyn o'i swyddi nhw i dod â tost a te a coffi a pethau am y disgyblion sy'n gwneud siŵr bod pawb yn bwyta rhywbeth mwyn i nhw gallu gwneud y gorau maen nhw'n gallu gwneud yn yr ysgol. So, mae'n peth bwysig iawn i bwyd i gallu bod ar gael, yn enwedig bwyd iachus. Catrin, eich barn chi ar hyn, ydy hi'n wir i ddeud bod yna dal rhywfaint o stigma yn enwedig yng nghefn gwlad efallai teuluoedd sydd yn gymwys ar gyfer cinio am ddim, falle ddim isio cael ei gweld yn ymgymryd ag o?
Beth ni wedi cyflwyno ers sbel yw system heb arian, fel bod bob plentyn yn cael carden wedyn i gael ei cynio. Felly mae yna'n helpu i raddau. Mynd nôl i beth o'ch chi'n sôn am gaffael yn lleol, welon ni hyn yn gweithio'n arbennig o dda gyda ni, achos defnyddio ni gyflenwyr lleol ar gyfer y bocsys bwyd i bobl oedd yn hunan ynysu yn ystod y clo mawr, a oedd pawb yn hoff iawn o'r system ac yn cael pethau ffres ac yn lleol. A dyn ni'n edrych nawr ar y syniad o'r model Preston, the Preston model, o sefydliadau mawr i gyd yn yr awdurdod yn dod at ei gilydd yn cynnwys y bwrdd iechyd a'r awdurdod lleol, yr ysgolion, a'r prifysgolion i gaffael popeth yn lleol, achos mae gymaint o arian yn llifo mas o'r, dim jyst mas o'r sir, ond mas o Gymru. Pan mae pethau'n cael eu caffael, y pethau'n dod o draws y ffin. A dyna'r ffordd mlaen yw edrych ar bopeth yn lleol. Un peth arall yw, chymod, yr chi am gyffred, falle bod teuluodd ar y threshold ma fe petai, falle bod 5 neu 6 o blant efo nhw sy'n mewn ysgol. Glywon ni bore am un teulu a 9 o blant yn yr ysgol gynradd. Felly, bod nhw ddim yn ddilys i gael prydiau ysgol am ddim, mae rhaid edrych ar y nifer o blant sy'n mewn teulu hefyd a am gyffred hynny, achos mae'n anferth o gostydd i nhw a teulu mawr. Dwi'n hoff iawn o'r syniadau sy'n dod mas gyda'r sefydliad Befan, a byddwn ni'n cefnogi lot o'r pwyntiau sy'n cael ei wneud fyna i ddatblygu nhw. Mae'n sobor y beth yn dydi, bod na blant yn cyrraedd yr ysgol heb fwyd yn ei boliau. Chimod, y dyddiau hyn, mae'n sobor y beth, ac mae rhaid i ni wneud popeth gallwn ni i unioni hynny. So hwnna mond yn un peth sa'n ni'n gallu wneud, mi fydda gwneud yn siŵr bod gan bob plentyn fwyd meithlon bob diwrnod, mi fydda hwnna yn gallu gweddnewid i bywydau nhw, ac un sgil effaith hollol bositif o hynny ydy byddan nhw'n llawer iawn mwy parod o fod isio bod yn yr ysgol ac isio ymgymryd wedyn yn y gwersi ac i gyd ddysgu hefo'i disgyblion nhw. Felly, chimod, dwi'n meddwl mae rhaid i ni fynd i'r afal ar broblem sylfaenol honno. Steffan, be arall sydd angen sylw? Mae yna llawer o sôn dyddiau yma am ddiffyg darpariaeth iechyd meddwl a gwasanaethau iechyd meddwl ar gyfer pobl ifanc. Faint o bryder ydy hwn i chi fel sefydliad? Mae'n sicr yn bryder. Dwi'n meddwl mae'n rhywbeth ni wedi gwneud llwyth o waith arno yn hunain, ond mae'n rhywbeth sy'n codi tro ar ôl tro fi'n credu, dy gwahanol bobl wedi bod yn siarad am. A wrth gwrs, mae yna dystiolaeth yn dangos bod yna gysylltiadau rhwng incwm a'r tebygrwydd i gael crisis yn eich bywyd neu rhyw problemau iechyd meddwl yn enghraifft. Felly mae'n holl bwysig. A fi'n credu fyd, mae gyd yn cyfrannu at y beth nathwch chi drafod yn gynharach felly o ran y bwlch cyfrifiad. A fi'n credu felly bod werth roi'r ffigurau o'r ymgylchu ni, achos mae wastad yn destun braw i fi pob tro fi'n edrych yn nhw. Felly mae llai na 3 ym mhob 10 disgybl sy'n derbyn cinio ysgol yn ddim yn gadael ysgol 'da 5 tygau lefel A, C, N, E, Ec gan gynnwys maths a Cymraeg neu Saesneg. Mae hwnna o'n gymharu â dros 6 ym mhob 10 plentyn sydd ddim yn derbyn cinio ysgol yn ddim. Mae hwnna'n anfantais enfawr trwy bywyd sy'n cloi bobl allan o'r swyddi sy'n taru'r gorau a'r gallu fynd mlaen i fynd nôl i addysg hyd yn oed nawr os ych chi moyn mynd i wneud rhyw cyrsiau i wneud rhai pethau mwy technegol, apresiantiaethau. Mae angen B neu Ec yno chi fynd maths neu Saesneg neu Gymraeg i wneud y cyrsiau yna bellach. Felly mae rhai o'r syniadau hanesyddol felly amdano
bod bobl yn gallu, wel, os dim os bod nhw ddim yn neud yn gred yn ysgol gan nhw prensiaeth a gan nhw'r swydd sy'n talu'n dda fel yna, dyw e ddim yn dal dŵr agor, am hwnna i gyd wedyn nhw'n dod ôl ac effaith ar iechyd meddwl bobl, ar iechyd nhw i ennill arian, a iechyd a gofal eu plant nhw os yw nhw'n cael plant. Mae hwnna'n rhywbeth sy'n credu sy'n werth wir meddwl am, a bod ar blaenau meddwl ni gyd wrth bod ni'n ystyried hyn. Ie, diolch i chi am gyflwyno'r ystadegau yna. Maen nhw'n yn darlunio'r sefyllfa'n eitha clir yn dydy. Wedi neb wadu nad oes na broblem fawr yng Nghymru o ran yr bwlch yma. Luned, i fynd yn ôl ar y gwasanaethau iechyd meddwl, ydych chi ydy gweld ymhlith eich cyfoedion chi, ydy'r cyfnod Covid yma yn gwneud pethau yn waeth o ran pryder mae bobl ifanc yn ei deimlo, ac oes a ddigon o gefnogaeth ar gael drwy'r gwasanaethau iechyd meddwl, ddim jyst yr ysgol wan, ond chi mod tu hwnt i hynny? Dwi'n wir meddwl bod y sefyllfa ar y moment wedi gwneud problemau iechyd meddwl lot yn gwaith neu fel arfer. Yn yr ysgolion, mae pobl yn ffeindio grwpiau o pobl neu athrawon neu rhywle maen nhw'n gallu mynd i helpu nhw gyda'r problemau a rhywun i'n gallu siarad i, ond mae hwnna wedi diflannu am rhyw 5-6 mis oherwydd popeth i fod yn mynd ymlaen. Gyda'r straen o bydd ysgolion ac arholiadau'n digwydd hefyd, mae wedi gwneud y problem lot yn gwaith na'r oedd e. A mae lot o pobl ddim rili'n siŵr o lle yn union maen nhw'n gallu mynd. Neu mae lot o pobl, yn enwedig pobl ifanc, yn meddwl, wel, dyw problemau fi ddim yn digon wael i mynd i trafod i rhywun, sydd yn problem eitha fawr, bod dal llawer o stigma dros. Falle mae rhaid i'ch iechyd meddwl chi fod yn digon wael dros y pwynt yma i chi mynd am help. Ar y meddwl, mae'n bwysig i ni ceisio wneud rhywbeth i effeithio hwnna, bod ddim falle stigma neu meddwl bod rhaid i chi bod yn actio neu meddwl mewn ffordd yma i gorfod mynd am help. Hyd yn oed os yma jyst falle 1 neu 2 diwrnod yn yr ysgol yn falle wneud problemau iechyd meddwl yn bach fwy galed. Meddwl mae'n bwysig bod chi'n trio ffeindio rhywle a falle edrych ar llefydd tu allan i'r ysgol hefyd. Mae'n lot o cwmnioedd ac elusennau anhygoel yn wneud gwaith, ond dyw lot o pobl ddim yn gwybod lle yn union i gallu mynd. Dwi'n meddwl bod chi roed eich bys ar rhywbeth pwysig yn fyna sydd wedi cael ei ddangos yn ystod y cyfnod Covid. Hynny yw pa mor allweddol ydy yr ysgol ar gyfer helpu adnabod problem a chyfeirio person ifanc ymlaen at asiantaeth arall i gael y cymorth sydd yn angenrheidiol. Fel oeddech chi'n deud, yn ystod yr cyfnod na pan bydd yr ysgolion ar gau, ac bod yr athrawon yn ceisio cadw cysylltiad efo i disgyblion, doedd o ddim yn hawdd, a dwi'n meddwl bod hwnna wedi tanlinellu wedyn. Unwaith mae'r cysylltiad rhwng yr athrawon a'r person ifanc yn mynd, mae wedyn, mae'r ddarpariaeth, mae'r gynhaliaeth sydd yn gallu gael drwy asiantaethau eraill yn diflannu hefyd. Ac un o'r polisiau fyddwn ni licio gweld yn datblygu lot mwy yng Nghymru ydy bod ysgol yn datblygu i fod yn hwb ar gyfer cefnogi y teulu cyfan, nid yn le ar gyfer addysg yn unig. A dwi'n gwybod, mae yna lot fawr o arfer dda yn digwydd, mae yna lot fawr o ysgolion bellach yn cynnig cymorth i deuluoedd, ac bod hynny wedyn yn gallu rhoi y cymorth sydd yn angenrheidiol, ac yn ei dro eto yn helpu y bobl ifanc i barhau hefo'u haddysg ac i ymroi i'w haddysg, achos os bod math o problema'n digwydd adra, dych chi ddim eisiau bod yn canolbwyntio ar eich addysg. Felly, Steffan, ydych chi'n cytuno hefo'r syniad yma o yr ysgol fel hwb teuluol?
Yn sicr, a fi'n credu yr ysgol yw un lle o bosib ble mae cyfran enfawr o bobl o fewn cymdeithas yn goffod mynd i. A mae yna goffod bod rhyw math o ymrwymiad y trafod gyda'r bobl sy'n fewn yna. A fi'n credu bod hwn yn rhywbeth am y gwasanaethau cyhoeddus ni'n fwy cyffredinol, felly bod ni'n mae'n ddealladwy achos mae pawb 'da pwysau gwaith ac ati, ond mae yna dueddiad o felly ganolbwyntio ar y hyn sy'n berthnasol o fewn y milltir sgwâr bach chi'n gweithio ynddo. So os rhywun yn rhyw broblem yn yr ysgol felly dau darllen, i ni'n canolbwyntio ar yr hyn sy'n angen ei felly'r darllen yn hytrach na feddwl felly beth sy'n digwydd adre, i'r plentyn ma'n bwyta digon, i'r plentyn, cael y drafodaeth ehangach yna, mae hwnna'n wir am y sector tai, am gwasanaethau cyhoeddus arall hefyd, felly mae hwnna'n sicr yn rhywbeth. A ni wedi gweld, nes i ymweld ar yr ysgol yn Port Talbot, lle oedd yr ysgol wedi defnyddio peth arian i gyflogi rhywun i yn hytrach na gweithio fel cynorthwyr dosbarth arferol, i fod yn rhyw link rhwng y teuluoedd a'r ysgol. Felly rôl y person yma oedd i fynd allan i weld y teuluoedd, trafod gyda nhw cyn bod y plant yn dechrau'r ysgol. Ond nhw'n gweld hwnna o fydd mawr, a bod llai o'r broblemau traddodiadol o'n nhw arfer gweld felly da'r plant o'n nhw'n felly'n cael ei weld yn anodd i ddelio gyda neu rhywbeth fel yn y gorffennol. Bod hwn wedi bod yn ffordd llwyddiannus iawn o fod â'r plant na mewn a rhoi cymorth ehangach i'r teuluoedd i sicrhau bod nhw'n cael pob ceiniog o'n nhw'n heiddi drwy'r system hefyd. Catrin, dwi'n gwybod mae gen rai o yr ysgolion uwchradd yn benodol swyddogion cyswllt teulu yn does, ond os a ddigon o'r rheini ac ydyn nhw ar gael yn bob man, os a angysondeb yn y ddarpariaeth yna? Oes falle, dwi mwy ymwybodol o'r ein lleol, wrth gwrs, ond mae ffocws yn arbennig nawr ar iechyd a lles yn yr awdurdod, yn gyffredinol yn y gymuned, ac yn enwedig ar ôl y cyfnod Covid. Felly mae'r syniad yma o gael hybiau yn y gymuned, ond dwi'n hoffi'n fawr y syniad yma o gael nhw yn yr ysgol hefyd. Achos bod ni wedi sicrhau bod bob plentyn a cyfarpar a offer i wneud y gwaith adre, ambell waith, dim i fod yn feirniadol, ond ambell waith, ond dim y cefnogaeth na adre iddyn nhw fedru defnyddio y cyfarpar na'n iawn. Felly byddai'r syniad o, yn ymwedig gyda pan maen nhw'n ifancach, gorffen y gwersi chydig yn hynt, a wedyn bod cyfnod le bod nhw'n gallu rhedeg trwy gwaith cartre neu trafod unrhyw beth sydd yn achosi pryder. Bydde hynna'n syniad da iawn, achos mae'r ysgol yn hwb i'r gymuned am flynyddau maith i bawb ohono ni. Cyn y cyfnod clo, fe roedd yna lot o gydweithio gyda theatre lleol, gyda'r ysgolion, gynradd a uwchradd, prosiectau fel Amethyst yn gweithio gyda'r plant, edrych ar problemau iechyd meddwl, bwlian, y fath o problemau falle bod nhw ddim yn gallu siarad gyda'i rhieni neu cyfoedion yn hawdd iawn. Wedyn, wy'n mawr obeithio bydd pethau fel yna'n gallu ailgydio nawr yn fuan. Fydd e'n wahanol, wrth gwrs, ond o'n i'n teimlo bod rwy'n amwerthfawr dros ben. Luned, oedda ti eisiau dod i mewn ar hynny? Mae'r ysgol obviously wedi newid lot oherwydd yr cyfnod sydd wedi bod. A mae lot o pobl wedi ffeindio'n anodd iawn i gallu gwneud y gwaith sydd wedi bod ar gael yn yr ysgol, oherwydd mae pethau wedi bod ar-lein sydd falle ddim gyda nhw yr offer iawn i gallu gwneud. So, y problem sydd wedi dod o hwnna yw, nawr bod pawb nôl yn yr ysgol, mae llawer o pobl nawr gyda misoedd o gwaith i dod nôl i a gorfod ceisio gorffen yn gyflym iawn, a mae hwnna wedi rhoi lot o straen iechyd meddwl ar llawer o pobl. Ac oherwydd bod wedyn falle nhw sylweddoli bod offer gwahanol gyda pobl gwahanol, a falle mae fwy o pobl wedi bod yn siarad am y sefyllfa yn y tŷ sydd falle ddim wedi eisiau trafod y pwnc yma. So mae wedi helpu lot o athrawon i gweld sut mae pobl yn byw tu allan i'r ysgol, ond mae wedi creu llawer o problemau iechyd meddwl, rwy'n meddwl, oherwydd sefyllfa ariannol ac yn y tŷ. Falle mae'r plant ddim wedi gwybod am yn y gorffennol.
A mae'n ddiddorol bod chi'n dweud bod na falle fwy o ymwybyddiaeth ymhlith yr athrawon o yr amgylchiadau adra, a mae hynna mor bwysig yn dydy, a dwi'n meddwl bydda'r syniad ma o'r hwb teuluol efo swyddogion cyswllt, pobl yn arbenigo mewn cadw'r cysylltiad yna rhwng yr ysgol a'r teulu ac yn trio canfod y gwasanaethau falle sydd angen mwyn rhoi cymorth i'r teulu cyfan yn gallu helpu cyflawni'r hyn da ni isio wneud, sef tynnu rei o'r anfanteision mae i ffwrdd yn fel bod pobl yn medru cyfrannu'n llawn i'w haddysg nhw. Dwi'n ymwybodol bod yr amser yn hedfan, o'n i jyst eisiau ar y diwedd, jyst eisiau sôn am y cwricwlwm newydd ac unrhyw gyfleon sydd yn fanno i fod yn gallu creu gwell gwastadedd ar gyfer pobl ifanc. Neu ofyn i Steffan, falle, ydych chi wedi cael cyfle i edrych ar y cwricwlwm o'r persbectif cau y bwlch cyrheiddiad? Ni ddim wedi gwneud lot o waith yn manylder ar y cwricwlwm, ond falle o'r trafodaethau ehangach ni wedi cael dy gwahanol bobl a'r peth gwaith ni wedi gwneud yw o ran pwysigrwydd yn gyntaf falle fel ni wedi cyffwrdd bod pawb o fewn y system addysg yn gwybod am y heriau sy'n gwynebu bobl. Felly, chi'n bod, os oes mwy o'r dealltwriaeth dyn ni dy'r heriau sy'n gwynebu bobl, wedyn mae cyfle i deilwr ar gwersi a'r system addysg i daclo i fod yn fwy i weithio'n well gyda bobl yn hytrach na gweithio ni herbyn nhw. Mae yna hefyd fi'n credu rhywbeth i ystyried o ran sut ni'n sicrhau bod ffocws yn mynd i fod mwy ar dechnoleg y stwff wrth bod ni'n datblygu cwricwlwm am oes newydd. Sut mae hwnna'n mynd i fod yn gweithio i'r plant i ddim gyda mynediad i dechnoleg. Mae hwnna'n rhywbeth mae'r pandemig wedi dysgu. Mae'r Llywodraeth Cymru wedi coeddi grant newydd i brynu laptops i blant o methu cael y gwersi o adre, ond ni'n gwybod bod yna nifer fwy o blant yn debygol o fod yn cael y broblem yna. Felly mae hwnna'n rhywbeth falle sy'n angen ystyried wrth bod ni'n datblygu'r cwricwlwm yw mae'r ffocws ar dechnoleg wrth gwrs yn gywir. Na'r dyfodol y byd gwaith, na'r dyfodol addysg mewn ffordd. Ond mae angen hefyd fod yn ymwybodol o'r heriau sy'n gwynebu bobl. A hefyd, felly, os yna gyfleoedd o fewn y cwricwlwm, wrth bod ni'n ystyried pethau sy'n digwydd yn fwy lleol, i feddwl datblygu dealltwriaeth o'n cymunedau ni. Felly bod ni gyd yn eog o ddim wir sylweddoli beth sy'n digwydd lawr y stryd, neu beth yw rhai o'r heriau sy'n gwynebu'n cymunedau ni. Does na ddim un cymuned yn Cymru nid yw trodi ddim yn bodoli. A felly mae hwnna yn gyfle newydd i ni wrth bod ni ailwampio'r cwricwlwm i roi'r ffocws na'n ôl mewn ddysgu mwy am beth i ni'n neud i'n gilydd a beth yw sefyllfa yn gilydd hefyd o fewn cymunedau ni. Catrin? Y cwricwlwm newydd, ydy o'n creu cyfleon? Ydy, dwi'n gobeithio i fod Wy'n gobeithio bod e'n gyfle eiraidd i godi hyder a gallu bob plentyn a pherson ifanc. O'n i arfer dweud, i ni ddim yn gwybod pa fath o swyddi sy'n mas na i'n plant pan maen nhw'n gadael ysgol. Wel, mae hynna'n fwy gwir nawr. I ni'n yn gwybod beth fydd y sefyllfa mas na pan mae'n plant yn gadael ysgol neu coleg neu brifysgol, pa bretisaethau, sut mae'r bywyd a'r byd sydd ohoni yn mynd i ddatblygu. Ond mae yna gyfle fan hyn i ddysgu i'r plant sut i ddysgu. Dysgu sut i ddysgu, dysgu i fod yn hyderus ac i fod yn hyblyg, fel bod pa bynnag sefyllfa maen nhw yna, maen nhw'n gallu ymdopi a dod i bennau. A dyna'r ffordd ymlaen dwi'n teimlo. A dderchog. Dwi'n mynd i roed y gair ola i Luned Mair. Be di dy neges di fel person ifanc o'r Rhondda? Be fydda ti'n ddeutha ni fel gwleidyddion sydd angen sylw a beth sydd angen i newid? Dwi'n meddwl bod y cwricwlwm newydd yn mynd i fod yn peth anhygoel i pobl ifanc, gan fod yn gwneud yn siŵr bod pob ddisgybl yn gallu dysgu yn ffordd sydd yn gorau iddyn nhw, a gallu sicrhau bod derbyn fwy hyder a fwy o hapusrwydd yn yr ysgol oherwydd y ffordd maen nhw'n dysgu. Ond rwy'n meddwl y ffordd nesaf i wneud
yw ffeindio'r ffordd i hannu'r cwricwlwm newydd i ddisgyblion hŷn. So, ffeindio'r ffordd i wneud yr cwricwlwm gweithio o fewn tygau a lefelau A i sicrhau bod ddim naid enfawr rhwng yr gwaith maen nhw'n wneud yn ifanca i syth i mewn i aroliadau yw'r unig peth sydd yn wneud unrhyw effaith ar bywyd. Dwi'n meddwl dyna yw'r peth nesaf, yw ffocysu ar peidio creu naid enfawr sydd yn falle gallu wneud yn lot fwy anodd i rhaid ysgyblion ac eraill, a wneud siŵr bod na helpu pob un ddisgybl, a os yw yn problemau ariannol neu problemau hyder neu problemau iechyd meddwl, jyst i sicrhau bod ddim disgybl yn cael ei anghofio, a bod pawb yn yr un sefyllfa yn mynd i mewn i'r bywyd tu allan i'r ysgol. Ardderchog, dwi'n credu bod y cwricwlwm newydd yn cynnig cyfleon arbennig os ydy'r cwricwlwm yn cael ei wreiddio yn iawn a bod na ddigon o hyfforddiant ar gael i athrawon a fod pobl ifanc hefyd yn gallu bod yn rhan o'r broses o greu y cwricwlwm lleol yn eu hysgol nhw. Mae Luned yn tynnu sylw at rhywbeth sydd angen sylw brys, sef y ffaith na dydy'r cymwysterau, dydy'r aroliadau, dydy'r asesu ddim yn cyd-fynd efo'r cwricwlwm newydd ar hyn o bryd, ac mae angen symud at hynny yn sydyn iawn, a mi fyddwn ni'n dadlau bod o'n cynnig cyfle gwych i ni symud i ffwr wrth system aroliadau, ac i symud tuag at cymhwyster sydd yn unigryw i Gymru, sydd yn canolbwyntio ar asesu mewn ffyrdd llawer mwy teg ar gyfer pobl ifanc wrth ddyfarnu'r cymwysterau yna. Mae honna yn drafodaeth at eto, ond yn drafodaeth sydd yn mynd i gael sylw ganddo ni ym Mhlaid Cymru wrth i ni baratoi ein manifesto ni ar gyfer etholiad Senedd 2021. Da ni'n dod i ben ar drafodaeth yma. Dwi'n siŵr bod chi gyd yn cytuno pa mor bwysig ydy addysg a fod angen i bob person a bob plentyn ifanc gael y cyfle i wneud y gorau o'i haddysg ac bod angen i ni fel gwlad fod yn symud y rhwystra a'r anfanteision fel bod hynny yn gallu digwydd. Ac mi fyddwn ni fel gweinidog addysg mewn llywodraeth yng Nghymru yn rhoi hynny yn flaenoriaeth. Diolch yn fawr iawn i chi, Catrin, Steffan a Luned am ymuno efo ni ac edrych ymlaen i barhau i gael y sgyrsiau yma. Sa'n ni'n mynd i sgwrsio am oriau am addysg, ond maen nhw'n drafodaethau pwysig. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am droi fewn ato ni heddiw. Wel, mi'n credu mae'n allweddol. Dwi'n credu bod ni'n cefnogi pobl ifanc ac yn gwrando ar eu lleisiau nhw. Mae'n gwych i weld gyfyn o bobl ifanc wedi troi mas heddiw ac fi'n mawr obeithio y bydd Llywodraeth Cymru yn gwrando ar bobl ifanc ac yn newid i polisi nhw o ran yr anghyfiawnder sydd wedi digwydd o ran graddau ac AES. Wel, byddwn ni gyda pobl ifanc pob cam o'r ffordd ac byddwn ni'n defnyddio pob dull posib a gallwn ni roi pwysau ar Llywodraeth Cymru i wneud tro bedol fel sydd wedi digwydd yn yr Alban. Yr unig datrysiad teg ydy bod Llywodraeth Cymru a Cymru Cymru yn dychwelyd at graddau oedd wedi asesu yn wreiddiol gan athrawon. Ac i ni yn mawr obeithio y bydd Llywodraeth Cymru yn gwrando ar y lleisiau yma ac byddwn ni'n defnyddio pob platform sydd gyda ni o fewn y Senedd a tu fas dros y dyddiau a'r wythnosau nesaf i sicrhau bod yna gyfiawnder yn digwydd i bobl ifanc.
I'm here to show my support and solidarity with young people primarily who have been badly let down by the system, right across Wales really, and a terrible unfairness and injustice has happened, and we've got to do everything we can to put that right, because it's not just, of course, caused huge distress and anxiety on top of all the suffering that young people have had to face this tremendously difficult year already. But unless it's put right, of course, it will cast a shadow on those young people's lives. It will affect their life chances and their future. And we cannot allow that injustice to go on and have that kind of effect. It's amazing to see this turnout today from this rally organised by young people for young people, and I really hope that the Welsh Government is going to listen to the voices of the youth of Wales. I'd like to start my remarks with a word of apology to the young people of Wales on behalf of a system, a political system and an education system that failed them utterly last week. We haven't heard a word of apology yet from the Welsh Government, so I thought I'd give it for them. And as Kai said, if we were grading the Welsh Government on the way they've dealt with this scandal so far, then they have failed utterly. And the consequences of that failure has been felt, of course, keenly by thousands of young people all over Wales. Why is it that the Education Minister, the night before, put in place the so-called AS-level safety net, which actually just adds another tier of unfairness because it doesn't recognise the progress that students have made in Year 13? Why? If the system was the problem, then what we need is not a better appeals process. We need to change the system. The Education Minister and the First Minister are listening to us now, as I hope they are, then I want them to hear this more than anything. Forcing students to go through the pain and stress and delay of a complicated appeal system just to get them the grades already awarded to them by their teachers simply adds insult to injury to young people who suffer enough. We can and we must win this fight, because a nation that fails its young people is failing its own future. Let's win this for you and for the better country that we can be. Dwi un o cydlynydd Porthu Pawb yn Gaernarfon, a da ni yma heddiw yn sefydlu'r gwasanaeth. Ar ôl chydig bach o meddwl a sgwrsio efo'r cynnyrchwyr lleol, nathon ni ddecidio i dechrau ar y gwasanaeth Porthu Pawb, lle oedden ni yn coginio a dosbarthu bwyd i'r henoed a bregus yn Gaernarfon. Mae'r gwasanaeth wedi tyfu wan, lle mae gennym ni fyny at 45-50 o bobl yn gwirfoddoli efo ni, a da ni wan yn bwydo yr henoed ag yr plant yn Gaernarfon. Be nath wneud fi dewis i ymuno efo Plaid Cymru oedd y ffaith bod da ni rhannu yr un golwg ar sut a be bysa gorau i'r gwlad a cymunedau yn Cymru. Prosiectau bach fel hyn yn wbath dwi dal yn agos i'n nghalon,
lle mae cymunedau dod at ei gilydd a helpu ei gilydd. Mae y ffaith bod Plaid Cymru yn licio cymryd rhan yn hyn a helpu sefydlu yr prosiectau yn rhywbeth dwi'n parchu mor gymaint, felly oedd o'n dewis hawdd iawn i ymuno â Plaid Cymru. Enw i di Nel. Enw i Benira. Da ni wedi bod yn ffeindio lot o lwybrau newydd rhwng Gaernarfon a da ni wedi bod yn porthi pawb ers cychwyn y lockdown. Bron iawn. Bron iawn ers cychwyn y lockdown. A da ni'n meddwl bod y bach yn dris bod ni ddim wedi bod yn gwneud hyn pan doedd na ddim crisis angen, achos ti'n sylweddoli bod rhai pobl angen bwyd. A da ni'n lwcus iawn bod ni'n gallu cael o'n hawdd. Helo, Anna Jane, dwi wedi bod yn helpu efo cofis curo corona ers mis Mawrth yn delifro prescriptions i bobl ward Seiont. Dwi'n meddwl bod bobl ar y cyfan wedi bod yn hynod o ddiolchgar am yr help. Maen nhw'n gwerthfawrogi y ffaith bod yna gefnogaeth ar gael yn y gymuned. Nid yn unig o ran o prescriptions, ond o ran y gwasanaethau eraill hefyd, y siopa a'r dosbarthu prydau bwyd. Mae bob peth wedi bod yn helpu gynnal gobaith bobl yng nghanol y peth, a mae wedi bod yn helpu gynnal yng ngobaith i hefyd bod fi'n cael gwneud hyn. Mae Cai a Dic wedi bod yn hynod o effeithiol fel cynghorwyr ar ward Seiont. Hebddyn nhw a heb eu gwaith nhw fysa hyn ddim wedi bod yn bosib i wneud o gwbl. Maen nhw wedi'n nghefnogi fi fel gwirfoddolwraig a wedi cefnogi'r bobl ar y ward pa bynnag blaid ydyn nhw i gael y gwasanaethau maen nhw angen. It's been fantastic to see the local communities coming together to help the most vulnerable within the communities. Lots of Plaid Cymru members have been involved in those kinds of activities, and it's been really encouraging to see that happen despite the circumstances that we're in. The communities have really worked well together. Hello, my name's Chris and I'm one of the coordinators here of Porthi Pawb, and we're here today setting up one of our services. The idea at first was to cook and supply food to up to about 20-30 people here in Cynhadledd. The service has grown so much, we now have up to 45 to 50 volunteers throughout the day, offering 2 services from feeding the elderly and vulnerable here in Cynhadledd to all the kids as well. So I recently became a member of Plaid Cymru because I believe we share the same opinions on how Wales would develop better for the future. These little projects here are close to my heart, where little small communities are being helped. Either way, these are the projects that Plaid Cymru like to get involved in to make sure that the communities are safe and well, and I applaud that. So it made it an easy decision to become a member for Plaid Cymru. We've been, since the start of the lockdown, we got involved with this scheme, which is Porthi Pawb in Caernarfon, and it's been really an eye-opening experience for us, certainly. I think in terms of where Plaid and the support in Caernarfon, not just to one scheme, but just the whole community, what they've done over pre-crisis, but certainly during the crisis, is just amazing. And the army of volunteers that Plaid have got that support this work is, you know, without them, this wouldn't happen. I'm Anna Jane. I've been volunteering with Cofis Curo Corona since the beginning, delivering prescriptions in the Seiont ward. People have been very, very grateful. There's been a huge sense of relief, I think, that people are willing to help each other. There's been a very positive community spirit. It's not just the people delivering prescriptions. There's been a huge amount of other work going on as well that's given people hope in the middle of all this.
Ar ôl chydig bach o meddwl a sgwrsio efo'r cynnyrchwyr lleol, nathon ni ddecidio i dechrau ar y gwasanaeth Porthu Pawb, lle oedden ni yn coginio a dosbarthu bwyd i'r henoed a bregus yn Gaernarfon. Mae'r gwasanaeth wedi tyfu wan lle mae gennym ni fyny at 45-50 o bobl yn gwirfoddoli efo ni, a da ni wan yn bwydo yr henoed ag yr plant yn Gaernarfon. Be nath wneud fi dewis i ymuno efo Plaid Cymru oedd y ffaith bod da ni rhannu yr un golwg ar sut a be bysa gorau i'r glad a cymunedau yn Gymru. Prosiectau bach fel hyn yn wbath dwi dal yn agos i'n nghalon, lle mae cymunedau yn dod at ei gilydd a helpu ei gilydd. Mae y ffaith bod Plaid Cymru yn licio cymryd rhan yn hyn a helpu sefydlu yr prosiectau yn wbath dwi'n parchu mor gymaint, felly oedd o'n dewis hawdd iawn i ymuno â Plaid Cymru. Enwi di Nel. Enwi di Eira. Da ni wedi bod yn ffeindio lot o lwybra newydd rhwng Gaernarfon a da ni wedi bod yn Porthu Pawb ers cychwyn y lockdown. Bron iawn. Bron iawn ers cychwyn y lockdown. A da ni'n meddwl bod y bach yn dris bod ni ddim wedi bod yn neud hyn pan doedd na ddim crisis angen, achos ti'n sylweddoli bod rhai pobl angen bwyd. A da ni'n lwcus iawn bod ni'n gallu cael o'n hawdd. Bod y cynllun neges bod yn hynod o bwysig o ran dim oedd y pryda bwyd, pecynna bwyd yn darparu i'r teuluoedd bregus yma yn para wythnos iddyn nhw. Mae'n diolch ni'n enfawr hefyd i Tŷ Bwyta Dylan sy'n Mhorthaethwy oedd wedi gwirfoddoli hamsar gwerthfawr iawn i darparu bwyd ac gludo'r bwyd am ddim. Da ni'n lwcus iawn o hynny'n digwyr. Dwi'n meddwl bod o'n rhyw gylch perffaith o helpu unigolion a busnesau mewn adag mwyaf anodd i ni gyd. Beth arall y buon ni'n neud hefyd, wrth gwrs oedd yr Llywodraeth wedi cychwyn yr cynllun bocsys bwyd ar gyfer rheini oedd yn gorfod cysgodi, a sicrhau bod ni'n cefnogi busnesau lleol ac llif bwyd lleol mwy nag oedden ni'n gallu mwyn sicrhau bod safon y bwyd yn well, bod yn fwy addas i'r unigolion oedd yn derbyn o, ac wrth gwrs fel o'n i'n deud yn cefnogi'r economi leol cymaint ag y gallen ni hefyd. Hello, my name's Chris and I'm one of the coordinators here of Porthu Pawb, and we're here today setting up one of our services. The idea at first was to cook and supply food to up to about 20-30 people here in Caernarfon. The service has grown so much, we now have up to 45 to 50 volunteers throughout the day, offering 2 services from feeding the elderly and vulnerable here in Caernarfon to all the kids as well. So I recently became a member of Plaid Cymru because I believe we share the same opinions on how Wales would develop better for the future. These little projects here are close to my heart, where little small communities are being helped. Either way, these are the projects that Plaid Cymru like to get involved in to make sure that the communities are safe and well, and I applaud that, so it made it an easy decision to become a member for Plaid Cymru. We've been, since the start of the lockdown, we got involved with this scheme, which is Porthu Pawb in Caernarfon, and it's been really an eye-opening experience for us, certainly. I think in terms of where Plaid and the support in Caernarfon, not just to one scheme, but just the whole community, what they've done over pre-crisis, but certainly during the crisis, is just amazing. And the army of volunteers that Plaid have got that support this work is, without them, this wouldn't happen. Neges was a scheme that we quickly again turned around. We wanted to help families that were struggling, couples and individuals that were struggling through this time. People had lost their work, were on furlough, on a lot less income coming in, obviously. So we tapped into a grant that we had, and we have spent £100,000 with local producers, and it's produced 3,500 meals over the past 4 months on Anglesey and in Gwynedd.
All the staff were reallocated to jobs that were front-facing and helping people out in the community. The food boxes, for example, have been delivered regularly over time. We made sure as well during the setting up the scheme that we used local companies in order to provide the food in the boxes. Cyngor a'r swyddogion yn gweithio ar cyngor wedi ymateb yn arbennig o reynus ag effeithiol i'r her coronavirus ac wedi gwneud hynny o'r cychwyn cyntaf. Penderfyniadau cynnar iawn gan y cyngor yma wedi bod yn hynod o effeithiol yn gwarchod yr ardal rhag caniatáu i'r feirws i ledu. Penderfyniad tebyg i warchod yn cartrefi hen bobl ni, gosod protocol cynnar iawn mewn lle i ddiogelu'r cartrefi hynny. Cyn gadael i'r feirws i gydio yn cymunedau ni i fod yn edrych i weld le oedd yr feirws, pwy oedd yn positif ac yna cofnodi a olrhain rheini a hunan ynysu le oedd angen. Ac felly nath hwnna ganiatáu i'r feirws i beidio cymryd gafel yn lot fawr o'n cymunedau ni yma yng Ngheredigion ac fe oedd yr cyngor sir a'i gweithredoedd nhw yn allweddol i sicrhau fod hynny'n digwydd. Reit ar dechrau'r clo mawr, rwy'n credu y peth cyntaf oedd ar yn meddyliau ni oedd lleihau'r boblogaeth, achos trwy cydweithio gyda'r gwasanaeth iechyd yn lleol, oedden ni'n gwybod, a ddeud y gwir, bod gyda nhw ddim o'r capacity i allu delio gyda'r beth oedd wedi cael ei modelu ar yn cyfer ni gallai fod yn digwydd. Mi fuon ni'n gweithio'n galed yn lleol, yn fewnol, gyda'n cartrefi preswyl er enghraifft. Cartrefi preswyl ni, roedd y protocol llym yn ei le i sicrhau nad oedd pobl ddim yn gallu mynd a dod allan o'r cartrefi heb bod nhw'n dilyn protocol cadarn. A diolch byth, mi oedd hwnna'n golygu bod ni ddim wedi colli neb allan o dim un o cartrefi preswyl Ceredigion. Beth arall y buon ni'n wneud hefyd, wrth gwrs oedd yr Llywodraeth wedi cychwyn yr cynllun bocsys bwyd ar gyfer rheini oedd yn gorfod cysgodi a sicrhau bod ni'n cefnogi busnesau lleol ac llif bwyd lleol mwy na goedden ni'n gallu mwyn sicrhau bod safon y bwyd yn well, bod yn fwy addas i'r unigolion oedd yn derbyn o ac wrth gwrs fel o'n i'n deud yn cefnogi'r economi leol cymaint ag y gallen ni hefyd. We found here in Ceredigion that the council took very early action. It decided to have a very tight protocol on protecting its old people's homes, and then the disease wasn't present in Ceredigion very early, and therefore the council decided it wasn't just going to wait until coronavirus appeared in Ceredigion. It decided to instigate a track and trace process so that any disease outbreaks were clamped down very early on in Ceredigion, and that kept the numbers of disease cases here very low right throughout. I think initially the first thing that happened was that we worked very closely with the university and were able to make sure that most of the students went home in order to keep them safe. Following that initial step, the second thing we did was to cocoon our care homes,
and make sure that people did not go in and out inadvertently. They had to follow a definite protocol, and that protocol was shared with the private homes in the county. And thank goodness, up until now, when it's now middle of August, we haven't lost anybody from any of the homes in Ceredigion. Subsequent to that, all the staff were reallocated to jobs that were front-facing and helping people out in the community. The food boxes, for example, have been delivered regularly over time. When we came to the beginning of the tourist season, when things were beginning to open up, we realised that it wouldn't be easy to have a huge increase in population again with tourists. What we have done then is to pedestrianise some of the main routes in town, especially the routes where we've got local businesses, the cafes, restaurants, pubs. We have been out to consultation, and as I understand it, there have been about 900 responses, most of them being very supportive of what we've done. How many of you are angry that the system has let you down? I hear you. I stand with you. Adam Price stands with you. Plaid Cymru stands with you, and we will fight with you to get this injustice rectified. I come from a family of teachers. My mother was a teacher, two of my grandparents were teachers, and they instilled in me a sense that there is nothing I couldn't do if I worked hard. But last week, people in my area were told that it didn't matter how hard they had worked. An algorithm knew better. It's no coincidence that in Welsh, the word ysgol means school, and also ladder. Education is hope. It is possibility. But last week, people from my area, many of whom are here today, were told that their teachers' grades didn't matter. They couldn't possibly be that good. Where they were from put a ceiling over their head. So don't try telling me about the integrity of your system, Mr. Drakeford. Don't try justifying what's happened. Think instead of the virtue of doing what is right, of letting our young people prosper. No one will blame you, Mr. Drakeford, if you change your mind now and do the right thing. What's happened in Scotland has shown that. And I'll end by saying that to those of you affected by this, remember, you are so much more than what has happened to you. You are not alone, and we will fight this with you every step of the way. Diolch yn fawr. Mae argyfwng Covid wedi dangos i ni wir werth Cymdeithas Deg. Un sy'n gofalu am ei phobl bob cam o'i bywydau, ein plant, ein henoed, y sâl a'r gwan. Ond mae Covid hefyd wedi dinoethi yr anghyfiawnderau sydd yn llechu yn ein cymdeithas. Mae'r plota yn ein cymdeithas ni wedi dioddef fwyaf, yn ddwywaith fwy tebygol o farw o'r feirws, a mae'r bwlc cyrhaeddiant rhwng y cyfoethog a'r tlawd wedi gweithygu am plant ni
wedi cael ei gadael ar ôl. Fe safon ni gyda'n gilydd bob wythnos i roi cymeradwyaeth i'n gweithwyr gofal, ac eto i gyd, maen nhw'n dal i aros am eu codiad cyflog. Mae goblygiadau methiant llafur i daclo tlodi yn glir. Ar ôl 20 mlynedd o lywodraeth llafur, mae 200,000 o blant yng Nghymru yn parhau i fyw mewn clodi, bron i dreian. Mae hyn yn felltith ar ein cymdeithas ac yn rhywbeth rwy'n benderfynol o'i newid, gyda thaliad plant o 35 yr wythnos wedi dargedu at y teuluoedd hynny sy'n gorfod penderfynu rhwng cynhesu'r cartre a bwydo eu plant. Byddai ein cynnig gofal plant yn rhoi hwb i incwm miloedd o gartrefi ledled Cymru, gan ganiatáu rieni sydd ddim yn gweithio i ddychwelyd i'r gweithle a chreu hyd at 3,000 o swyddi newydd. A byddai Gwasanaeth Gofal Cenedlaethol Newydd Sbon yn gwneud Cymru yn genedl ofalgar, gan werthfawrogi yn staff gofal drwy roi iddynt gyflogaeth sy'n gyfystyr a rai yn gwasanaeth iechyd, gan wneud gofal cymdeithasol yn rad ac am ddim yn ôl yr angen. Rwyf am arwain llywodraeth ar gyfer pob cenedlaeth, llywodraeth sy'n cyflawni newid radical mwyn y miloedd o deuluoedd sydd angen gweld y newid hwnnw. Rwyf am i mab i dyfu lan mewn gwlad lle mae tlodi yn atgof pell oherwydd bod ni wedi meiddio credu nad oes unrhyw her yn rhy fawr i'w goresgyn. Etholiad 2021 yw'n cyfle ni i weld newid go iawn a roi ar waith yr hyn mae'r llywodraeth bresennol wedi methu i chyflawni. Os i ni am weld newid, daw newid. Ond mae'n dechrau gyda ni, drwy weithio gyda'n gilydd dros Gymru. If the COVID crisis has taught us anything, it is this. The sign of a decent society is how we treat people at the dawn of their lives, our children, at the twilight of their lives, our elderly, and in the shadow of their lives, the sick and the needy. But this crisis has demonstrated too that we've not all been in this together in the same way equally. The poorest in our communities have been the hardest hit, twice as likely to die from the disease. The educational attainment gap between the rich and the poor has grown even further, with many of our children falling further behind. And though we've clapped our carers every week, they are still amongst the lowest paid in our society. The pandemic has laid bare the consequences of abandoning targets for ending poverty. After 20 years of a Labour-led government, there are still 200,000 children living in poverty in Wales. A third of our children living in poverty is a blight on our communities, and something I am determined to change, with a £35 a week child payment targeted at families who have to decide between heating the home and feeding the children. Our childcare offer would boost the incomes of thousands of households, allowing non-working parents back into the workplace and create up to 3,000 new jobs. And a brand new national care service would make Wales the caring nation, valuing our care staff with salaries comparable with the NHS and making social care free at the point of delivery. I want to lead a government for all generations, a government delivering radical change, not for change's sake, but for the sake of the thousands of families whose futures rest on it. I want my son to grow up in a country where poverty is a distant memory, thanks to a belief that there is no challenge too big to overcome. It can change, if we want it to change, but the change must start with us. In the shadow of this pandemic, ask not what you can do for your country. Ask not what Wales can do for you. Ask what we can do together for each other.
Angylion wrth fy ngwely. Ar awr enbyd bywyd, bu angylion wrth fy ngwely. Yn fy ing mae fy angel yn estyn llaw fach dawel a dweud â gwên, un diwrnod, gwn y dawr wawr dros y gorwel. Eto henon tywyni'n llaw nawdd i fy llonyddu, yn y tŷ neu'r ysbyty, bydd fy angel wrth fy ngwely. Angel dawel ydy hon, yn wylaidd mewn treialon. Mae hi'n wen dwy mewn enid di, mae hael hyd ei hymylon. Yn fy ing mae fy angel, yn estyn llaw fach dawel, a dweud â gwên, un diwrnod, gwn y dawr wawr dros y gorwel. Thursday evening, startled from the lull by fireworks, pots and pans, flesh on flesh cries of gratitude. A vacuum in the silence that follows. Hands wiping down railings, hands spraying clouds of lemon, hands scrubbing, hands stiffening, hands aching with care. Little rainbows of hope in the net-curtained windows, the brilliant yellow arc of paint falling like the cautions you have given us so often. You need more funding, more staff, more training, more time. Cautions battered aside, neglected, fading like the foot of a rainbow in a cloud. The simplest things, paper towels, masks, gloves, absent, like your pay increase, like the promise of safety. And yet, despite the incompetence, the pain, the anger, the danger, the fear, you decide to be the best of us. Doctors, nurses, cleaners, carers. To you we owe our safety, our lives. Our thanks can never be enough, should never be enough. Beyond the applause, here's a true show of appreciation. Fair pay and safety, an end to underfunding, a vow to never privatise, never compromise the cause to which you have dedicated yourselves, our fragile, precious lives.
Yn fuan iawn am mis Mawrth, oeddwn ni a grŵp at ei gilydd, Menter Môn a Medrwn Môn, dyma nhw grwpio cymunedol i ni fedru cydgordio be oedd ei hangen yn y gymdeithas, ac o rhaid wneud y siŵr bod na ddim un cymdeithas yn Ynys Môn ddim yn cael ei ddiogelu. Mi oedd gennym ni dros 800 o wirfoddolwyr yn barod i wasanaethu'r Ynys. Mi oedd Menter Môn yn arwain ar sefydlu bancia bwyd ar y cyd efo'r cyngor. Da ni wedi gwneud lot fawr o waith mewn cyfnod byr mwyn diogelu bobl yr Ynys. Ond eto, mae yna waddol yma wrth symud ymlaen. Mae gennym ni sylfaen cadarn wrth symud ymlaen. Well, I've been in business for 35 years and what happened on the 20th of March kind of took everybody's breath away, didn't it? It was a kind of life-changing moment really for everyone. You know, we were hearing about nurses and doctors not having access to a hot meal at work. We were hearing about members of the community unable to feed themselves, shortages of food, and you know, what we have here is a fantastic resource, you know, somewhere where we can cook thousands and thousands of meals. And very quickly it was apparent there were lots of people like us with similar, you know, kind of needs to help, and we got together very quickly and set up this wonderful project called Negas, which is, you know, if you're looking for an example of how a community pulls together in a crisis, you know, Negas is just the kind of you know, gold standard for cooperation, collaboration and support within a community. Bod y cynllun neges bod yn hynod o bwysig o ran dim oedd y prydau bwyd, pecynau bwyd yn darparu i'r teuluoedd bregus yma yn para wythnos iddyn nhw. Mae'n diolch ni'n enfawr hefyd i Tŷ Bwyta Dylans ym Mhorthaethwy oedd wedi gwirfoddoli hamsar gwerthfawr iawn i darparu bwyd a cludo'r bwyd am ddim o'i safle bwyd yma Llangefni. Wedyn dwi'n meddwl bod na ryw gylch perffaith ddweud y gwir o cynnyrch bwyd, prynu'r cynnyrch yn lleol gan ddigiadau, gan fusnesau fatha Halen Môn, Hifenfad Arfon. Felly, da ni lwcus iawn o hynny'n ddweud gwir. Dwi'n meddwl bod o'n rhyw gylch perffaith o helpu unigolion a busnesau mewn adag mwyaf anodd i ni gyd. Work was extremely important, and at the beginning of March I brought Menter Môn and Medrwn Môn together. Medrwn Môn is the volunteer sector here in Ynys Môn, and Menter Môn is there to support the economy here locally. We were able to get over 800 volunteers here in Ynys Môn. We made sure that all the communities were covered by volunteers, and those volunteers then went out and food deliveries, prescriptions, anything that was needed of them they have delivered. We were also able to have a few pop-up food banks set up here on the island. That was with the housing staff in the council and volunteers, and the housing staff and all staff have been delivering PPE out to our residential care homes and nursing homes on the island. So we've actually adapted quickly to make sure that everybody was covered and that everybody felt safe here. Well, I've been in business for 35 years and what happened on the 20th of March kind of took everybody's breath away, didn't it? It was a kind of life-changing moment really for everyone. You know, we were hearing about nurses and doctors not having access to a hot meal at work. We were hearing about members of the community unable to feed themselves, shortages of food, and you know, what we have here is a fantastic resource, you know, somewhere where we can cook thousands and thousands of meals. And very quickly it was apparent there were lots of people like us with similar, you know, kind of needs to help, and we got together very quickly and set up this wonderful project called Negas, which is, you know, if you're looking for an example of how a community pulls together in a crisis, you know, Negas is just the kind of you know, gold standard for cooperation, collaboration and support within a community. Negas was a scheme that we quickly again turned around. We wanted to help families that were struggling, couples and individuals that were struggling through this time. People had lost their work, were on furlough, on a lot less income coming in obviously. So we tapped into a grant that we had, and we have spent £100,000 with local producers
and it's produced 3,500 meals over the past 4 months on Anglesey and in Gwynedd. Well, I'm here in Edward Street talking to the residents here about their experience with the terrible flooding we had earlier this year. And, you know, it's really kind of heart-wrenching, to be honest with you, to hear the situation of many of the families here, many of whom are still now struggling to put things back in order, really. The insurance people started to take the house apart before the lockdown. The day before the lockdown, taking stuff off the walls, skirting boards, architrave, etc. As you see, it's been stripped back now. It's been like this for 8 months. I have a dehumidifier here. I'm getting through about 1.5 buckets of water a day. The same here in this area. I have taken the paper off the walls, so it's starting to stink. As you see it, that's the way I'm living for the last 8 months. Come on through to the kitchen. I built this kitchen myself, and then when the guy came, of course, it all had to go. So now I'm back to square one again, where I have nothing. I have a stove and a sideboard as a countertop, thankfully. But as you see, I am living like this. It was raining in the evening one night in the night, and I know I looked out of the window in the bedroom, and it was raining, but it was quiet. Well, the next thing is I looked out and every car in the street was underwater. Gutted, and if I can use the word. I want somebody to wave a magic wand, you know, I wake up in the morning and think, oh God, I've got carpets. And this problem is only going to get worse, of course, sadly, as a result of climate change. So this has to become an absolute priority for us in Wales. We're a rainy country with lots of mountains. You know, it's a no-brainer that we've got to invest here, and we've got to invest hard, and we've got to do it quickly. And while we're doing it, we've got to protect those families that are currently uninsured by the market. It's the fear of it every time it rains. It's so destroying, it's so destroying. Wel, mi'n credu mae'n allweddol. Dwi'n credu bod ni'n cefnogi pobl ifanc ac yn gwrando ar eu lleisiau nhw. Mae'n gwych i weld gymaint o bobl ifanc wedi troi mas
heddiw, ac fi'n mawr obeithio y bydd Llywodraeth Cymru yn gwrando ar bobl ifanc ac yn newid i polisi nhw o ran yr anghyfiawnder sydd wedi digwydd o ran graddau ac AS. Wel, byddwn ni gyda pobl ifanc pob cam o'r ffordd ac byddwn ni'n defnyddio pob dull posib y gallwn ni roi pwysau ar Lywodraeth Cymru i wneud tro bedol fel sydd wedi digwydd yn yr Alban. Yr unig datrysiad teg ydy bod Llywodraeth Cymru a Cymru Cymru yn dychwelyd at graddau oedd wedi asesu yn wreiddiol gan athrawon. Ac i ni yn mawr obeithio y bydd Llywodraeth Cymru yn gwrando ar y lleisiau yma ac byddwn ni'n defnyddio pob platform sydd gyda ni o fewn y Senedd a tu fas dros y dyddiau a'r wythnosau nesau i sicrhau bod yna gyfiawnder yn digwydd i bobl ifanc yn Cymru. I'm here to show my support and solidarity with young people primarily who have been badly let down by the system, right across Wales really, and a terrible unfairness and injustice has happened, and we've got to do everything we can to put that right, because it's not just of course caused huge distress and anxiety on top of all the suffering that young people have had to face this tremendously difficult year already. But unless it's put right, of course, it will cast a shadow on those young people's lives. It will affect their life chances and their future, and we cannot allow that injustice to go on and have that kind of effect. It's amazing to see this turnout today from this rally organised by young people for young people, and I really hope that the Welsh Government is going to listen to the voices of the youth of Wales. I'd like to start my remarks with a word of apology to the young people of Wales on behalf of a system, a political system and an education system that failed them utterly last week. We haven't heard a word of apology yet from the Welsh Government, so I thought I'd give it for them. And as Kai said, if we were grading the Welsh Government on the way they've dealt with this scandal so far, then they have failed utterly. And the consequences of that failure has been felt, of course, keenly by thousands of young people all over Wales. Why is it that the Education Minister, the night before, put in place the so-called AS-level safety net, which actually just adds another tier of unfairness because it doesn't recognise the progress that students have made in Year 13? Why? The system was the problem, then what we need is not a better appeals process. We need to change the system. The Education Minister and the First Minister are listening to us now, as I hope they are, then I want them to hear this more than anything. Forcing students to go through the pain and stress and delay of a complicated appeal system just to get them the grades already awarded to them by their teachers simply adds insult to injury to young people who suffer enough. We can and we must win this fight, because a nation that fails its young people is failing its own future. Let's win this for you and for the better country
that we can be. Diolch. Dwi un o cydlynydd Porthu Pawb yn Gaernarfon a da ni yma heddiw yn sefydlu'r gwasanaeth. Ar ôl chydig bach o meddwl a sgwrsio efo cynnyrchwyr lleol, nathon ni ddeceidio i dechrau ar y gwasanaeth Porthu Pawb, lle oedden ni yn coginio a dosbarthu bwyd i'r henoed a bregus yn Gaernarfon. Mae'r gwasanaeth wedi tyfu wan lle mae gennym ni fyny at 45-50 o bobl yn gwirfoddoli efo ni a da ni wan yn bwydo yr henoed ag yr plant yn Gaernarfon. Be nath wneud fi dewis i ymuno efo Plaid Cymru oedd y ffaith bod da ni rhannu yr un golwg ar sut a be bysa gorau i'r gwlad a cymunedau yn Gymru. Prosiectau bach fel hyn yn wbath dwi dal yn agos i'n nghalon lle mae cymunedau dod at ei gilydd a helpu ei gilydd. Mae y ffaith bod Plaid Cymru yn licio cymryd rhan yn hyn a helpu sefydlu yr prosiectau yn wbath dwi'n parchu mor gymaint, felly oedd o'n dewis hawdd iawn i ymuno â Plaid Cymru. Enw i di Nel. Enw i Benira. Da ni wedi bod yn ffeindio lot o lwybrau newydd rhwng Gaernarfon a da ni wedi bod yn Porthu Pawb ers cychwyn y lockdown. Bron iawn. Bron iawn ers cychwyn y lockdown. A da ni'n meddwl bod y bach yn dris bod ni ddim wedi bod yn gwneud hyn pan doedd na ddim crisis angen, achos ti'n sylweddoli bod rhai pobl angen bwyd. A da ni'n lwcus iawn bod ni'n gallu cael o'n hawdd. Helo, Anna Jane, dwi wedi bod yn helpu efo cofis curo corona ers mis Mawrth yn delifro prescriptions i bobl ward Seiont. Dwi'n meddwl bod bobl ar y cyfan wedi bod yn hynod o ddiolchgar am yr help. Maen nhw'n gwerthfawrogi y ffaith bod yna gefnogaeth ar gael yn y gymuned. Nid yn unig o ran o prescriptions, ond o ran y gwasanaethau eraill hefyd, y siopa a'r dosbarthu prydau bwyd. Mae bob peth wedi bod yn helpu gynnal gobaith bobl yng nghanol y peth. A mae wedi bod yn helpu gynnal yng ngobaith i hefyd bod fi'n cael gwneud hyn. Mae Cai a Dic wedi bod yn hynod o effeithiol fel cynghorwyr ar ward Seiont. Hebddyn nhw a heb eu gwaith nhw fysa hyn ddim wedi bod yn bosib i wneud o gwbl. Maen nhw wedi'n nghefnogi fi fel gwirfoddolwraig a wedi cefnogi'r bobl ar y ward pa bynnag blaid ydyn nhw i gael y gwasanaethau maen nhw angen. It's been fantastic to see the local communities coming together to help the most vulnerable within the communities. Lots of Plaid Cymru members have been involved in those kinds of activities, and it's been really encouraging to see that happen despite the circumstances that we're in. The communities have really worked well together. Hello, my name's Chris and I'm one of the coordinators here of Porthu Pawb, and we're here today setting up one of our services. The idea at first was to cook and supply food to up to about 20-30 people here in Caernarfon. The service has grown so much, we now have up to 45 to 50 volunteers throughout the day, offering 2 services from feeding the elderly and vulnerable here in Caernarfon to all the kids as well. So I recently became a member of Plaid Cymru because I believe we share the same opinions on how Wales would develop better for the future. These little projects here are close to my heart, where little small communities are being helped. Either way, these are the projects that Plaid Cymru like to get involved in to make sure that the communities are safe and well, and I applaud that. So it made it an easy decision to become a member for Plaid Cymru. We've been, since the start of the lockdown, we got involved with this scheme, which is Porthu Pawb in Caernarfon, and it's been really an eye-opening experience for us, certainly. I think in terms of where Plaid
and the support in Cynhadledd, not just to one scheme, but just the whole community. What they've done over pre-crisis, but certainly during the crisis, is just amazing. And the army of volunteers that Plaid have got that support this work is, you know, without them, this wouldn't happen. I'm Anna Jane. I've been volunteering with Cofis Curo Corona since the beginning, delivering prescriptions in the Seance ward. People have been very, very grateful. There's been a huge sense of relief, I think, that people are willing to help each other. There's been a very positive community spirit. It's not just the people delivering prescriptions. There's been a huge amount of other work going on as well that's given people hope in the middle of all this. Ar ôl chydig bach o meddwl a sgwrsio efo'r cynnyrchwyr lleol, nathon ni ddecidio i dechrau ar y gwasanaeth Porthu Pawb, lle oedden ni yn coginio a dosbarthu bwyd i'r henoed a bregus yn Gaernarfon. Mae'r gwasanaeth wedi tyfu wan, lle mae gennym ni fyny at 45-50 o bobl yn gwirfoddoli efo ni, a gyda ni wan yn bwydo yr henoed ag yr plant yn Gaernarfon. Be nath wneud fi dewis i ymuno efo Plaid Cymru oedd y ffaith bod da ni rhannu yr un golwg ar sut a be bysa gorau i'r glad a cymunedau yn Gymru. Prosiectau bach fel hyn yn wbath dwi dal yn agos i'n nghalon, lle mae cymunedau dod at ei gilydd a helpu ei gilydd. Mae y ffaith bod Plaid Cymru yn licio cymryd rhan yn hyn a helpu sefydlu yr prosiectau yn wbath dwi'n parchu mor gymaint, felly oedd o'n dewis hawdd iawn i ymuno a Plaid Cymru. Enw i di Nel. Enw i Fanera. Da ni wedi bod yn ffeindio lot o lwybrau newydd rhwng Gaernarfon a da ni wedi bod yn Porthu Pawb ers cychwyn y lockdown. Bron iawn. Bron iawn ers cychwyn y lockdown. A da ni'n meddwl bod y bach yn dris bod ni ddim wedi bod yn neud hyn pan doedd na ddim crisis angen, achos ti'n sylweddoli bod rhai pobl angen bwyd. A da ni'n lwcus iawn bod ni'n gallu cael o'n hawdd. Bod y cynllun neges bod yn hynod o bwysig o ran dim oedd y prydau bwyd, pecynau bwyd yn darparu i'r teuluoedd bregus yma yn para wythnos iddyn nhw. Mae'n diolch ni'n enfawr hefyd i ti bwyta Dylan sy'n Mhorthaethwy oedd wedi gwirfoddoli hamsar gwerthfawr iawn i darparu bwyd ac gludo'r bwyd am ddim. Da ni'n lwcus iawn o hynny'n digwyr. Dwi'n meddwl bod o'n rhyw gylch perffaith o helpu unigolion a busnesau mewn adag mwyaf anodd i ni gyd. Beth arall y buon ni'n neud hefyd, wrth gwrs oedd yr Llywodraeth wedi cychwyn yr cynllun bocsys bwyd ar gyfer rheini oedd yn gorfod cysgodi, a sicrhau bod ni'n cefnogi busnesau lleol ac llif bwyd lleol mwy nag oedden ni'n gallu mwyn sicrhau bod safon y bwyd yn well, bod yn fwy addas i'r unigolion oedd yn derbyn o, ac wrth gwrs fel o'n i'n deud yn cefnogi'r economi leol cymaint ag y gallen ni hefyd. Hello, my name's Chris and I'm one of the coordinators here of Porthu Pawb, and we're here today setting up one of our services. The idea at first was to cook and supply food to up to about 20-30 people here in Cynhadledd. The service has grown so much, we now have up to 45 to 50 volunteers throughout the day, offering 2 services from feeding the elderly and vulnerable here in Cynhadledd to all the kids as well. So I recently became a member of Plaid Cymru because I believe we share the same opinions on how Wales would develop better for the future. These little projects here are close to my heart, where little small communities are being helped. Either way, these are the projects that Plaid Cymru like to get involved in
to make sure that the communities are safe and well. And I applaud that, so it made it an easy decision to become a member for Plaid Cymru. We've been, since the start of the lockdown, we got involved with this scheme, which is Porthi Pawb in Cynhadledd, and it's been really an eye-opening experience for us, certainly. I think in terms of where Plaid and the support in Cynhadledd, not just to one scheme, but just the whole community, what they've done over pre-crisis, but certainly during the crisis, is just amazing. And the army of volunteers that Plaid have got that support this work is, you know, without them, this wouldn't happen. Negus was a scheme that we quickly again turned around. We wanted to help families that were struggling, couples and individuals that were struggling through this time. People had lost their work, were on furlough, on a lot less income coming in, obviously. So we tapped into a grant that we had, and we have spent £100,000 with local producers, and it's produced 3,500 meals over the past 4 months on Anglesey and in Gwynedd. All the staff were reallocated to jobs that were front-facing and helping people out in the community. The food boxes, for example, have been delivered regularly over time. We made sure as well during the setting up the scheme that we used local companies in order to provide the food in the boxes. Cyngor a'r swyddogion yn gweithio ar cyngor wedi ymateb yn arbennig o reynus ag effeithiol i'r her coronavirus ac wedi gwneud hynny o'r cychwyn cyntaf. Penderfyniadau cynnar iawn gan y cyngor yma wedi bod yn hynod o effeithiol yn gwarchod yr ardal rhag caniatáu i'r feirws i ledu. Penderfyniad tebyg i warchod yn cartrefi hen bobl ni, gosod protocol cynnar iawn mewn lle i ddiogelu'r cartrefi hynny. Cyn gadael i'r feirws i gydio yn cymunedau ni, i fod yn edrych i weld le oedd yr feirws, pwy oedd yn positif, ac yna cofnodi a olrhain rheini a hunan ynysu le oedd angen. Ac felly nath hwnna ganiatáu i'r feirws i beidio cymryd gafel yn lot fawr o'n cymunedau ni yma yng Ngheredigion, ac fe oedd yr cyngor sir a'i gweithredoedd nhw yn allweddol i sicrhau fod hynny'n digwydd. Reit ar dechrau'r clo mawr, rwy'n credu y peth cyntaf oedd ar yn meddyliau ni oedd lleihau'r boblogaeth, achos trwy cydweithio gyda'r gwasanaeth iechyd yn lleol, oedden ni'n gwybod, a ddeud y gwir, bod gyda nhw ddim o'r capacity i allu delio gyda'r beth oedd wedi cael ei modelu ar yn cyfer ni gallai fod yn digwydd. Mi fuon ni'n gweithio'n galed yn lleol, yn fewnol, gyda'n cartrefi preswyl er enghraifft. Cartrefi preswyl ni, roedd y protocol llym yn ei le i sicrhau nad oedd pobl ddim yn gallu mynd a dod allan o'r cartrefi heb bod nhw'n dilyn protocol cadarn. A diolch byth, mi oedd hwnna'n golygu bod ni ddim wedi colli neb allan o dim un o cartrefi preswyl Ceredigion. Beth arall y buon ni'n wneud hefyd, wrth gwrs oedd yr Llywodraeth wedi cychwyn yr cynllun bocsys bwyd ar gyfer rheini oedd yn gorfod cysgodi, a sicrhau bod ni'n cefnogi busnesau lleol ac llif bwyd lleol mwy na goedden ni'n gallu mwyn sicrhau bod safon y bwyd yn well, bod yn fwy addas i'r unigolion oedd yn derbyn o, ac wrth gwrs fel o'n i'n deud yn cefnogi'r economi leol cymaint ag y gallen ni hefyd.
We found here in Ceredigion that the council took very early action. It decided to have a very tight protocol on protecting its old people's homes, and then the disease wasn't present in Ceredigion very early, and therefore the council decided it wasn't just going to wait until coronavirus appeared in Ceredigion. It decided to instigate a track and trace process so that any disease outbreaks were clamped down very early on in Ceredigion, and that kept the numbers of disease cases here very low right throughout. I think initially the first thing that happened was that we worked very closely with the university and were able to make sure that most of the students went home in order to keep them safe. Following that initial step, the second thing we did was to cocoon our care homes and make sure that people did not go in and out inadvertently. They had to follow a definite protocol, and that protocol was shared with the private homes in the county. And thank goodness, up until now, when it's now middle of August, we haven't lost anybody from any of the homes in Ceredigion. Subsequent to that, all the staff were reallocated to jobs that were front-facing and helping people out in the community. The food boxes, for example, have been delivered regularly over time. When we came to the beginning of the tourist season, when things were beginning to open up, we realised that it wouldn't be easy to have a huge increase in population again with tourists. What we have done then is to pedestrianise some of the main routes in town, especially the routes where we've got local businesses, the cafes, restaurants, pubs. We have been out to consultation, and as I understand it, there have been about 900 responses, most of them being very supportive of what we've done. How many of you are angry that the system has let you down? I hear you. I stand with you. Adam Price stands with you. Plaid Cymru stands with you, and we will fight with you to get this injustice rectified. I come from a family of teachers. My mother was a teacher, two of my grandparents were teachers, and they instilled in me a sense that there is nothing I couldn't do if I worked hard. But last week, people in my area were told that it didn't matter how hard they had worked. An algorithm knew better. It's no coincidence that in Welsh, the word ysgol means school, and also ladder. Education is hope. It is possibility. But last week, people from my area, many of whom are here today, were told that their teachers' grades didn't matter. They couldn't possibly be that good. Where they were from put a ceiling over their head. So don't try telling me about the integrity of your system, Mr. Drakeford. Don't try justifying what's happened. Think instead of the virtue of doing what is right, of letting our young people prosper. No one will blame you, Mr. Drakeford, if you change your mind now and do the right thing. What's happened in Scotland has shown that. And I'll end by saying that to those of you affected by this, remember, you are so much more than what has happened to you. You are not alone, and we will fight this with you every step of the way. Diolch yn fawr.
Gyfwng Covid wedi dangos i ni wir werth cymdeithas deg. Un sy'n gofalu am ei phobl bob cam o'i bywydau, ein plant, ein henoed, y sâl a'r gwan. Ond mae Covid hefyd wedi dinoethi yr anghyfiawnderau sydd yn llechu yn ein cymdeithas. Mae'r plota yn ein cymdeithas ni wedi dioddef fwyaf, yn ddwywaith fwy tebygol o farw o'r feirws, a mae'r bwlc cyrhaeddiant rhwng y cyfoethog a'r tlawd wedi gweithygu a'n plant ni wedi cael ei gadael ar ôl. Fe safon ni gyda'n gilydd bob wythnos i roi cymeradwyaeth i'n gweithwyr gofal, ac eto i gyd, maen nhw'n dal i aros am eu codiad cyflog. Mae goblygiadau methiant llafur i daclo tlodi yn glir. Ar ôl 20 mlynedd o lywodraeth llafur, mae 200,000 o blant yng Nghymru yn parhau i fyw mewn clodi, bron i dreian. Mae hyn yn felltith ar ein cymdeithas ac yn rhywbeth rwy'n benderfynol o'i newid, gyda thaliad plant o 35 yr wythnos wedi dargedu at y teuluoedd hynny sy'n gorfod penderfynu rhwng cynhesu'r cartre a bwydo eu plant. Byddai ein cynnig gofal plant yn rhoi hwb i incwm miloedd o gartrefi ledled Cymru, gan ganiatáu rieni sydd ddim yn gweithio i ddychwelyd i'r gweithle a chreu hyd at 3,000 o swyddi newydd. A byddai Gwasanaeth Gofal Cenedlaethol Newydd Sbon yn gwneud Cymru yn genedl ofalgar, gan werthfawrogi yn staff gofal drwy roi iddynt gyflogaeth sy'n gyfystyr a rai yn gwasanaeth iechyd, gan wneud gofal cymdeithasol yn rad ac am ddim yn ôl yr angen. Rwyf am arwain llywodraeth ar gyfer pob cenedlaeth, llywodraeth sy'n cyflawni newid radical mwyn y miloedd o deuluoedd sydd angen gweld y newid hwnnw. Rwyf am i mab i dyfu lan mewn gwlad lle mae tlodi yn atgof pell oherwydd bod ni wedi meiddio credu nad oes unrhyw her yn rhy fawr i'w goresgyn. Etholiad 2021 yw'n cyfle ni i weld newid go iawn a roi ar waith yr hyn mae'r llywodraeth bresennol wedi methu i chyflawni. Os i ni am weld newid, daw newid. Ond mae'n dechrau gyda ni, drwy weithio gyda'n gilydd dros Gymru. If the COVID crisis has taught us anything, it is this. The sign of a decent society is how we treat people at the dawn of their lives, our children, at the twilight of their lives, our elderly, and in the shadow of their lives, the sick and the needy. But this crisis has demonstrated too that we've not all been in this together in the same way equally. The poorest in our communities have been the hardest hit, twice as likely to die from the disease. The educational attainment gap between the rich and the poor has grown even further, with many of our children falling further behind. And though we've clapped our carers every week, they are still amongst the lowest paid in our society. The pandemic has laid bare the consequences of abandoning targets for ending poverty. After 20 years of a Labour-led government, there are still 200,000 children living in poverty in Wales. A third of our children living in poverty is a blight on our communities, and something I am determined to change, with a £35 a week child payment targeted at families who have to decide between heating the home and feeding the children. Our childcare offer would boost the incomes of thousands of households, allowing non-working parents back into the workplace and create up to 3,000 new jobs. And a brand new national care service would make Wales the caring nation, valuing our care staff with salaries comparable with the NHS and making social care free at the point of delivery. I want to lead a government for all generations, a government delivering radical change, not for change's sake, but for the sake of the thousands of families whose futures rest on it. I want my son to grow up in a country where poverty is a distant memory, thanks to a belief that there is no challenge too big to overcome. It can change, if we want it to change, but the change must start with us. In the shadow of this pandemic, ask not what you can do for your country. Ask not what Wales can do for you. Ask what we can do together for each other.
Angylion wrth fy ngwely. Ar awr enbyd bywyd, bu angylion wrth fy ngwely. Yn fy ing mae fy angel yn estyn llaw fach dawel a dweud â gwên, un diwrnod, gwn y dawr wawr dros y gorwel. Eto henon tywyni'n llaw nawdd i fy llonyddu, yn y tŷ neu'r ysbyty, bydd fy angel wrth fy ngwely. Angel dawel ydy hon, yn wylaidd mewn treialon. Mae hi'n wen dwy mewn enid di, mae hael hyd ei hymylon. Yn fy ing mae fy angel, yn estyn llaw fach dawel, a dweud â gwên, un diwrnod, gwn y dawr wawr dros y gorwel. Thursday evening, startled from the lull by fireworks, pots and pans, flesh on flesh cries of gratitude. A vacuum in the silence that follows. Hands wiping down railings, hands spraying clouds of lemon, hands scrubbing, hands stiffening, hands aching with care. Little rainbows of hope in the net-curtained windows, the brilliant yellow arc of paint falling like the cautions you have given us so often. You need more funding, more staff, more training, more time. Cautions battered aside, neglected, fading like the foot of a rainbow in a cloud. The simplest things, paper towels, masks, gloves, absent, like your pay increase, like the promise of safety. And yet, despite the incompetence, the pain, the anger, the danger, the fear, you decide to be the best of us. Doctors, nurses, cleaners, carers. To you we owe our safety, our lives. Our thanks can never be enough, should never be enough. Beyond the applause, here's a true show of appreciation. Fair pay and safety, an end to underfunding, a vow to never privatise, never compromise the cause to which you have dedicated yourselves, our fragile, precious lives. Yn fuan iawn am mis Mawrth, oeddwn ni a grŵp at ei gilydd, Menter Môn a Medrwn Môn, dyma nhw grwpio cymunedol i ni fedru cydgordio be oedd ei hangen yn y gymdeithas, ac o rhaid wneud y siŵr bod na ddim un cymdeithas yn Ynys Môn ddim yn cael ei ddiogelu. Mi oedd gennym ni dros 800 o wirfoddolwyr yn barod i wasanaethu'r Ynys. Mi oedd Menter Môn yn arwain ar sefydlu bancia bwyd ar y cyd efo'r cyngor. Da ni wedi gwneud lot fawr o waith mewn cyfnod byr mwyn diogelu bobl yr Ynys. Ond eto, mae yna waddol yma wrth symud ymlaen. Mae gennym ni sylfaen cadarn wrth symud ymlaen. Well, I've been in business for 35 years and what happened on the 20th of March kind of took everybody's breath away, didn't it? It was a kind of life-changing moment really for everyone. You know, we were hearing about nurses and doctors not having access to a hot meal at work. We were hearing about members of the community unable to feed themselves, shortages of food, and you know, what we have here is a fantastic resource, you know, somewhere where we can cook thousands and thousands of meals, and
very quickly it was apparent there were lots of people like us with similar, needs to help, and we got together very quickly and set up this wonderful project called Neges, which is, if you're looking for an example of how a community pulls together in a crisis, Neges is just the kind of gold standard for cooperation, collaboration and support within a community. Bod y cynllun neges bod yn hynod o bwysig o ran dim oedd y pryda bwyd, pecynna bwyd yn darparu i'r teuluoedd bregus yma yn para wythnos iddyn nhw. Mae'n diolch ni'n enfawr hefyd i Tŷ Bwyta Dylan sy'n Mhorthaethwy oedd wedi gwirfoddoli hamsar gwerthfawr iawn i darparu bwyd a cludo'r bwyd am ddim o'i safle bwyd yma Llangefni. Wedyn dwi'n meddwl bod na ryw gylch perffaith ddweud y gwir o cynnyrch bwyd, prynu'r cynnyrch yn lleol gan fudiadau, gan fusnesau fatha Halen Môn, Hifenfa Arfon. Felly, da ni lwcus iawn o hynny'n ddweud y gwir. Dwi'n meddwl bod o'n rhyw gylch perffaith o helpu unigolion a busnesau mewn adag mwyaf anodd i ni gyd. The community work was extremely important, and at the beginning of March I brought Menter Môn and Medrwn Môn together. Medrwn Môn is the volunteer sector here in Ynys Môn, and Menter Môn is there to support the economy here locally. We were able to get over 800 volunteers here in Ynys Môn. We made sure that all the communities were covered by volunteers, and those volunteers then went out and food deliveries, prescriptions, anything that was needed of them, they have delivered. We were also able to have a few pop-up food banks set up here on the island. That was with the housing staff in the council and volunteers, and the housing staff and all staff have been delivering PPE out to our residential care homes and nursing homes on the island. So we've actually adapted quickly to make sure that everybody was covered and that everybody felt safe here. Well, I've been in business for 35 years, and what happened on the 20th of March kind of took everybody's breath away, didn't it? It was a kind of life-changing moment, really, for everyone. We were hearing about nurses and doctors not having access to a hot meal at work. We were hearing about members of the community unable to feed themselves, shortages of food, and, what we have here is a fantastic resource, somewhere where we can cook thousands and thousands of meals. And very quickly it was apparent there were lots of people like us with similar, needs to help. And we got together very quickly and set up this wonderful project called Neges, which is, if you're looking for an example of how a community pulls together in a crisis, Neges is just the kind of gold standard for cooperation, collaboration and support within a community. Neges was a scheme that we quickly again turned around. We wanted to help families that were struggling, couples and individuals that were struggling through this time. People had lost their work, were on furlough, on a lot less income coming in obviously. So we tapped into a grant that we had, and we have spent £100,000 with local producers, and it's produced 3,500 meals over the past 4 months on Anglesey and in Gwynedd. I'm here in Edward Street talking to the residents here about their experience with the terrible flooding we had earlier this year. And, it's really kind of heart-wrenching, to be honest with you, to hear the situation of many of the families here, many of whom are still now struggling to put things back in order, really. The insurance people started to take the house apart before the lockdown. The day before the lockdown, taking stuff off the walls, skirting boards, architrave, etc. As you see, it's been stripped back now. It's been like this for 8 months. I have a dehumidifier here. I'm getting through about 1.5 buckets of water a day. The same here in this area. I have taken the paper off the walls, so it's starting to stink.
As you see it, that's the way I'm living for the last 8 months. Come on through to the kitchen. I built this kitchen myself, and then when the guy came, of course, it all had to go. So now I'm back to square one again. Well, I have nothing. I have a stove and a sideboard as a countertop, thankfully. But as you see, I am living like this. It was raining in the evening one night in the night, and I know I looked out of the window in the bedroom, and it was raining, but it was quiet. Well, the next thing is I looked out, and every car in the street was underwater. Gutted, if I can use the word. I want somebody to wave a magic wand, you know, I wake up in the morning and think, oh God, I've got carpets. And this problem is only going to get worse, of course, sadly, as a result of climate change. So this has to become an absolute priority for us in Wales. We're a rainy country with lots of mountains. You know, it's a no-brainer that we've got to invest here, and we've got to invest hard, and we've got to do it quickly. And while we're doing it, we've got to protect those families that are currently uninsured by the market. It's the fear of it every time it rains. It's so destroying, it's so destroying. Who could possibly have imagined everything that has happened since our last annual conference in October? A Christmas election followed in January by us locally being informed of the intention to remove A&E from the Royal Glamorgan Hospital, which is facing its own problems again now today. Then in February, the flood hit. And then, of course, in March, we all went into lockdown. It's not an overstatement to say that this pandemic has turned our world upside down and brought everything we thought we could depend on into question. Everything, that is, except for community. While COVID-19 has caused political, economic and social chaos, exposed the weaknesses of 12 years of austerity and highlighted that the people we all depend on most are those who are often on the lowest wages and working the longest hours, it has also shown us once again the power of community. In communities that have very little in the way of material wealth, we have seen people pull together and achieve things that money cannot buy. We need to transfer some of this community spirit into our politics. In an uncertain world, community has been one of the few bedrocks that many people have been able to depend upon. It's only reinforced for me the belief that our politics is most powerful when expressed on the streets, when we are working to build communities, and when we are engaging with grassroots campaigns and activities that matter most to people. As soon as the plans to downgrade our local accident and emergency department became public, my Cymru members in the Rhondda got involved in a campaign to save our A&E. These proposals are unthinkable now, given how much we've all depended on the NHS in recent months. It was a long and hard battle, but a creative one which got so many people involved. We held packed public meetings and rallies, we took petitions round, and our action paid off. We won, demonstrating the value of protest and of people power. Then in February, the Rhondda was hit by the first in what became a series of floods. We have been told for many years that climate change patterns would mean more extreme weather events. This year, people in the Rhondda and in many other parts of Wales have felt the full force of that firsthand. Once again, during a time of deep adversity, the Rhondda floods saw people pulling together to raise funds to share food, cleaning kit, drying equipment, to make sure that those hardest hit did not go without or were not left alone. Some homes were flooded 3 or 4 times in a matter of months, leaving people anxious whenever it rains. My Plaid Cymru colleagues and I have been pushing for an independent inquiry and for practical measures like flood doors to give people some peace of mind, and we will keep up the pressure on that front. Then in March, the virus hit.
Like communities across Wales, the Rhondda saw an outpouring of concern and community care from people from all walks of life who wanted to pull together to form a human shield around those who were most vulnerable. We knew the need was there. We knew that there would be people in every community who had no one to get shopping for them if they were shielding. In this context, and with us all asked to stay at home, it quickly became clear to me that there was an urgent need for a community network of volunteers. We needed a link between those hundreds of people who were messaging my office for help and the armies of willing volunteers wanting to pick up prescriptions, do people's shopping, and just be there for people. It wasn't long before nearly 600 people in the Rhondda signed up as a community volunteer for their street or communities, and many of those have gone on to volunteer in other ways to improve our communities. We all know that we've not seen the last of these troubles. The COVID crisis has created sky-high unemployment, and it's places like the valleys that I represent that will be hit hardest by this yet again. And that is why we need an economic plan that turns around our situation. It has made worse the already terrible loneliness and mental health epidemics due to many feeling that they are not safe to end shielding and resume normal life. Constant fear is no good for people. And this is why we need an overhaul of the way our mental health is protected and the way problems are treated. What we do now on that front is not enough. All of these issues would have been challenging enough if the governments in Cardiff and Westminster had stuck by their words and brought in a testing and contact tracing system that was strong enough to contain the virus while society reopened. They had one small window of opportunity over the summer months to perfect this, but they failed, and they failed miserably. Now we face a winter where economic and financial problems, old and new, will be added to by another wave of the virus, with all the disruption and uncertainty that comes with that. Watching the seemed inevitability of this means we have had to act. The Plaid Cymru councillors team in the Rhondda and my office team have reopened our food share scheme so that we can contribute to the solutions to the challenges ahead and support people through whatever comes next. We've had to change our old food scheme because of the social distancing rules, but we work with supermarkets and a charity that supplies warehouse surplus food once a week, which we then distribute to people who've asked for help with food through our network of volunteers. When everything is so uncertain and when there is so much fear and anxiety around, projects like this give me hope. When all else is stripped away, all we can really depend on at the end of the day is each other. Wales is a community of communities that was already failed by market-led capitalism before this wave of crises began. And now it's being failed by a generation of politicians on both ends of the M4 who struggle to think outside of the market-led world that has abysmally failed to deal with not just this crisis, but every single one Welsh people have faced. Today, Wales is a community of communities that knows it can only really depend on the generosity and solidarity of its people. The politics of meetings, committees, spun election leaflets and stale debates was already losing its legitimacy in most people's eyes before we were hit by this storm, despite many of these areas of politics being practically necessary. The crisis has shown us that the real political energy, the real socialism, the real independence is on the streets, where people who feel they've been abandoned support each other through human kindness and hard work. Seeing people step up and get involved in this grassroots community work has restored my faith in politics. It's easy to become despondent at a time like this, but we have to remember that politics should be all about bringing support to those who need it most. Times of crises can be times that sweep away the old ways and bring in the new. And if we're looking for a silver lining in all of this disruption, it just might be that it has shown us where our priorities should lie, on the streets with the communities that we serve.
Wel, fi'n credu mae'n allweddol. Dwi'n credu bod ni'n cefnogi pobl ifanc ac yn gwrando ar eu lleisiau nhw. Mae'n gwych i weld gyfyn o bobl ifanc wedi troi mas heddiw, ac fi'n mawr obeithio y bydd Llywodraeth Cymru yn gwrando ar bobl ifanc ac yn newid i polisi nhw o ran yr anghyfiawnder sydd wedi digwydd o ran graddau ac AES. Wel, byddwn ni gyda pobl ifanc pob cam o'r ffordd ac byddwn ni'n defnyddio pob dull posib y gallwn ni roi pwysau ar Llywodraeth Cymru i wneud tro bedol fel sydd wedi digwydd yn yr Alban. Yr unig datrysiad teg ydy bod Llywodraeth Cymru a Cymru Cymru yn dychwelyd at graddau oedd wedi asesu yn wreiddiol gan athrawon. Ac i ni yn mawr obeithio y bydd Llywodraeth Cymru yn gwrando ar y lleisiau yma ac byddwn ni'n defnyddio pob platform sydd gyda ni o fewn y Senedd a tu fas dros y dyddiau a'r wythnosau nesau i sicrhau bod yna gyfiawnder yn digwydd i bobl ifanc yn Cymru. I'm here to show my support and solidarity with young people primarily who have been badly let down by the system, right across Wales really, and a terrible unfairness and injustice has happened, and we've got to do everything we can to put that right, because it's not just of course caused huge distress and anxiety on top of all the suffering that young people have had to face this tremendously difficult year already. But unless it's put right, of course, it will cast a shadow on those young people's lives. It will affect their life chances and their future, and we cannot allow that injustice to go on and have that kind of effect. It's amazing to see this turnout today from this rally organised by young people for young people, and I really hope that the Welsh Government is going to listen to the voices of the youth of Wales. I'd like to start my remarks with a word of apology to the young people of Wales on behalf of a system, a political system and an education system that failed them utterly last week. We haven't heard a word of apology yet from the Welsh Government, so I thought I'd give it for them. And as Kai said, if we were grading the Welsh Government on the way they've dealt with this scandal so far, then they have failed utterly. And the consequences of that failure has been felt, of course, keenly by thousands of young people all over Wales. Why is it that the Education Minister, the night before, put in place the so-called AS-level safety net, which actually just adds another tier of unfairness because it doesn't recognise the progress that students have made in Year 13? Why? If the system was the problem, then what we need is not a better appeals process. We need to change the system. The Education Minister and the First Minister are listening to us now, as I hope they are, then I want them to hear this more than anything. Forcing students to go through the pain and stress and delay of a complicated appeal system just to get them the grades already awarded to them by their teachers simply adds insult to injury to young people who suffer in others. And we must win this fight, because a nation that fails its young people is failing its own future. Let's win this for you and for the better country
that we can be. Diolch. Gyfeillion, rwy'n anerchu heddiw yng nghanol cyfnod anodd, ond cyfnod sydd gweithaf popeth yn obeithiol. Mae eleni wedi golygu galar, aberth a cholled, ond mae hefyd wedi profi gwetnwch ein cymunedau, arloesedd ein hysbryd a dyfal barhad ein gobaith. Heb os, mae'r argyfwng wedi profi y bydd pobl Cymru yn goresgyn y rwystrau sy'n cael ei roi ar ein llwybr. Dylsai ddim fod yn syndod, canes mae'r ymdeimlad yn gyfarwydd o gynifer o benawdau ein hanes. Mae'r Cymru fel cenedl wedi penderfynu goroesi chwedl gwyn alf, cenhedlaeth ar ôl cenhedlaeth, ac wedi creu ac ail-greu ein hunain yn erbyn pob her. Mae'r un ymdeimlad yn arwyddocaol yn ein llenyddiaeth, ceir Maxim Bendigeidfran o a fo ben byd bont wrth gwrs, ond mae greiddiau yr un ymdeimlad yw canfod yn anian ein barddoniaeth. Yn y gynghanedd, lle mae synau yn canfod adlais nid ar unwaith, ond trwy bontio dros anial dir. Ac efallai dyma'r wers y dylem ni fel pobl mewn cyfnod cythryblus ei chymryd o'n crefft hynafol. Goresgyn, creu can o anghytgord a chofio y gall cadwyni caeth gynhyrchu barddoniaeth. Ac mae'r syniad o bontio, o gysylltu, o ddod o hyd i ffordd drwodd yn un sy'n gorfod ein cynnal ni nawr. Mae'r argyfwng Covid-19 wedi herio ein cymunedau, ac mae wedi taflu goleuni ar yr anghydraddoldebau chwerw yn ein cymdeithas, y tlodi sydd wedi cryfhau gafael y virus, a'r anghyfiawnderau llym sydd wedi gosod rai mewn mwy o risg. Mae cymaint yn mynd rhaid i ni oresgyn y sydd rhaid i ni adeiladu yn ei draul, a chyfeillion, dyna pham bod ethol Plaid Cymru i Lywodraeth yn 2021 ddim dim ond yn bwysig, ond yn angenrheidiol. Mae angen grym arnom i wneud ein cymdeithas yn decach, i adnewyddu ar ôl y virus, i ddatrys y broblem dau haf, digartrefedd, buddiannau tenantiaid. Ac yn Cynhadledd, gallwn ni ddim anwybyddu hyn chwaith. Mae angen i Blaid Cymru fod mewn grym mwyn sicrhau goroesiad ein cenedl yn wyneb bygythiadau o di plaid geidwadol sy'n ceisio ein sathru ni allan o fydolaeth. Oherwydd ochr yn ochr a phoen Covid, mae argyfyngau cyfansoddiadol yn dyfnhau a dirywio. Mae Llywodraeth Boris Johnson wedi colli pob awdurdod moesol trwy fethiant. Methiant i wynebu her y pandemig. Methiant i gydymdeimlo gyda gofid y boblogaeth. Methiant i ddangos unrhyw gywilydd. Maent wedi profi tro ar ôl tro ei diystyrch, esgeilusor bregus, preifateiddio profion ac yn fwyaf damniol oll. Dangos parodrwydd i dorri cyfraith ryngwladol a danfon datganoli i ebargofiant. Ond mae Johnson yn ailadrodd camgymeriad Thatcher, canlyniad hir dymor ei chamlywodraethu a gormes hi o Gymru oedd datganoli. Canlyniad hir dymor camlywodraethu a gormes Johnson o Gymru fydd annibyniaeth. Cynhadledd, allan ni ddim caniatáu i Johnson ddefnyddio'r argyfwng presennol i ddinistrio ein heconomi fel gwnaeth Thatcher yn yr 80au. Allan ni ddim gadael un dyfodol gael ei ddiffinio am yr eildro gan ddiswyddiadau rhemp
a difodiant diwydiannau, gyda phobl falch yn cael ei roi ar y domen diweithio. Mae'n rhaid mynnu'r grymoedd economaidd ein hunain i sicrhau incwm a swyddi i bobl. Rhaid osgoi cenhedlaeth goll arall. Gweledigaeth gul sydd gan Johnson. Iddo fe, pwrpas grym yw canoli a gorchfygu, dinistyr ac anrhefn, am wleidyddiaeth ffôl. Achos beth yw grym i ni ond cyfle, creu tir, creu posibilrwydd, creu dyfodol gwell, nid gorfodaeth ond gobaith. Annibyniaeth sy'n cynnig y gobaith hynny i Gymru, ond mae'n rhaid cydnabod y perygl bydd yn ein chwynebu dros yr ychydig misoedd nesaf. Bydd angen i ni fel plaid wneud popeth o fewn ein gallu i ddangos y gallwn arwain, gallwn fod yn ben, ac y gallwn hefyd fod yn bont, bod croeso i bobl ddod atom ni ac at ein hachos. Rydym am adeiladu a chryfhau cenedl. Mae yna lawer o bontydd y bydd angen ei codi. Oherwydd gynhadledd, ni allwn sefyll yn yr unfan. I ni, mae'r cwestiwn o baratoi tuag at annibyniaeth ac adfer ar ôl Covid yn gysylltiedig. Mae'r ddau yn cynnig cibolwg ar fydoedd eraill a chyfleoedd i'n cymdeithas newid, os rydyn ni'n achub ar y cyfle. Yn ein cymunedau, mae dyletswydd arnym i drwsio raniadau mae'r firws wedi achosi. Yn ein cartrefi gofal sydd wedi cael eu camdrin mor ofnadwy, mae'n rhaid ni ddod â thrigolion ac aelodau staff yn ôl at galon ein cymunedau. Dyna pham rydw i'n gweithio gyda phartneriaid ledled Cymru ar brosiect a fydd yn gweld ysgolion a chartrefi gofal yn cydweithio gydag artistiaid lleol i greu perthnasoedd a goresgyn ar wahanrwydd. Mae ein cymdeithas hefyd wedi dod i werthfawrogi pwysigrwydd y byd naturiol a chynnyrch lleol. Rhaid i ni barhau i bontio'r raniadau rhwng pobl a'r tir gan gychwyn ar fentre ledled y wlad i lanhau cefn gwlad. Newid deddfa cynllunio i ganiatáu mynediad at lefydd gwyrdd a glas, a dysgu o esiampl cynghorwyr Plaid Cymru yng Nghaerffili i gynnyddu'r defnydd o gynnyrch lleol gan gwasanaethau cyhoeddus. A ffrindiau, rhaid i ni bontio bwlch arall hefyd, yr hyn sy'n gwahanu ni oddi wrth ein dyfodol. It is my honour to be our party's shadow minister for the future. These past few months, that role has seemed more vital than ever because changes we put in train now can catapult us to that future. Out of the pain of COVID and the mess of Westminster, the next few months could be pivotal in shaping our nation's trajectory. We are living in a time of transition, a moment when the 21st century is truly leaving behind the 20th, a time when things can change rapidly, when the frontier between now and what is to come is gossamer thin. That distinction between times is not always clear in Wales. We are a place, as R.S. Thomas had it, brittle with relics, wind-beaten towers and castles, mouldering quarries and mines. Ours is a landscape that wears the scars of our history. I was walking recently along the Taff Trail. There, on the path cut out of the mountain amidst the fallen leaves and bracken, your feet find slumbering stones sunken into the ground. Stone after stone after stone. They are the sleepers, the remnants of the Trevithick line, the first steam railway built in all the greedy world.
hidden on the banks of the river. This line was built to export our valley's wealth, not to keep it, to take the coal torn from the Welsh earth to every corner of the empire that neglected us. If you carry on along that same path, you come at once upon bridges. Brunel's majestic viaduct, seen only now by the scattered ramblers and cyclists. And then ahead of you, your eyes do not deceive you, there are other bridges too, or there were. They are the ruins of bridges long blown up, their jagged arches left to rot into the ivy, walkways that once spanned the sky, now crumbling into dust. Our valleys are strewn with these remnants, Roman roads, drovers' trails, rusting pit wheels and fallen masonry. The southeast, our magnificent corner of this ancient nation, was the cradle of revolution, innovation, of sacrifices that set the world alight. But only ghosts stalk our landscapes now. The slag on the mountaintops, slurry in our waterways, sunken stones on a mountain path. But conference, we can take that tainted history and fashion a new foundation. By implementing Plaid's plan for a renewables revolution, we can reinvest our nation's wealth in those communities so long neglected and build bridges that are not constrained by today's horizons. To honour our heritage, we can work with local artists to create permanent monuments to that shared past. No more of the bureaucracy favoured by the current inhabitants of Cathays Park. We must display our pride in these sites and encourage visitors to experience their splendour. One local member has suggested commemorative displays involving holograms, light shows, tethered flags or steel to show people today what these magnificent, imposing structures once looked like. That is the kind of exciting vision we must realise. Out of the ruins of an abandoned empire, we can forge miracles, because they who should be leaders must be a bridge. Friends, the coming months will present their challenges, but there is nothing in this world that cannot be overcome if we dare to dream. Today or not today, that is our decision. We who are living in this time of transition, the present moment that is yielding to the new. We stand, as Eliot had it, in the uncertain hour before morning, near the ending of interminable night. The night is nearly over. We have fought our way through forests dark and waded through deep waters. All that is left for us to do is to brave and cross this bridge of hope, a bridge that gets us to that farther shore, the tomorrow that awaits us. Let us cross that bridge together, friends. Gyfeillion, trown ein traed tuag at annibyniaeth.